Үтүө кыһыҥҥы тымныы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыгытын уһугуннарабын. Саҥа дьылбыт үүнэрэ баара-суоҕа биэс эрэ күн хаалла. Оттон бүгүн үөрэҕирии управлениета иһитиннэрэринэн бүгүн Дьокуускай куоракка сарсыарда 49 градус тымныы, онон бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри оҕолор оскуолаларыттан олорон, дьиэлэриттэн олорон үөрэнэллэр. Сөп оттон бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын, ону билигин эһиэхэ иһитиннэриим. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга биэһэн биир, күнүс төрдүөн алта, илин эҥэр төрдүөн тоҕус, күнүс төрдүөн үс, соҕуруу улуустарга сарсыарда 38, күнүс 35, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда алта чааска төрдүөн үс, күнүс төрдүөн, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда төрдүөн биэс, күнүс эмиэ төрдүөн биэс, арҕаа улуустарга 39, 35, Халыма Индигир улуустарыгар төрдүөн икки, 39, Дьааҥыга 41-46 уонна хотугулуу-арҕаа улуустарга 29-31 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 49 градус тымныы, салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох уонна күнүс 44 градус тымныы буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит оттон билигин эһиэхэ анаан Саха сирин сонуннарын эһиэхэ анаан көрдөрөбүт. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Хорсун буойуттар ааттара үйэтитиллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин Филипп Охлопков аатынан оскуолаҕа Арассыыйа үөрэхтээһинин Дьоруой паартата бырайыагынан анал байыаннай дьайыыга эйэлээх халлаан иһин сырдык олоҕун толук уурбут оскуола араас тылларын выпускниктарын Николай Скрябин, Егор Шишигин ааттарын үйэтитэр үүнэр көлүөнэҕэ патриотическай иитиини күүһүрдэр сыаллаах Дьоруой паартата арылынна. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ чугас дьонноро, оскуола үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Аан бастаан Дьоруой паартатыгар оскуола бастыҥ үөрэнээччилэрэ олордулар. Политикаҕа сыһыаннаах, лидерскэй хаачыстыбалаах буолан баһылыктаан, хайаан үчүгэй холобур буолан, оттон бэйэтин бэриллээхтик патриот киһи курдук бэйэтин көрдөрдөҕө дии. Онно оҕолоргор оттон эмиэ холобур буолан улахан уолбут оттон ВПК факел диэҥҥэ сылдьан лидер буолан, эмиэ улууска бастаан, республикаҕа призер буолан, Манна Знамя Победы былырыын парад Победы возглавляйдаабыта. Оннотон первое Знамя Победы эмиэ улууска кэлбитин эмиэ биһи уолбут ылбыта. Ол иһин оҕолоргор улахан холобур оҥордо диэммин ис сүрэхпиттэн хайыыбын, бэйэм үс оҕолоохпун. Үс уолаттардаахпын. Ол иһин оттон патриотическое воспитание өттүтүгэр оттон күүстээх үлэ паапаларын туохтарын киэн тутталлар диэммин эрэнэбин. Уус Алдан улууһун тэрилтэлэрэ, түмсүүлэрэ оҕолорго Саҥа дьыл аптаах тыынын бэлэхтээтилэр. Тэрээһин үтүө санаа харыйата аахсыйыытынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уустук балаһыанньаҕа түбэспит дьиэ кэргэттэр оҕолоругар ананна. Манна сүүстэн тахса оҕо кэлэн ыалдьыттаата, араас маастар-кылаастары көрдүлэр, сайыннарар оонньууларга кытыннылар, оҕолорго анаан Саҥа дьыллааҕы дьүһүйүү көрдөрдүлэр. Манна биһиги махтана этибит тэрилтэлэрбитигэр, биирдиилээн дьоммутугар уонна түмсүүлэргэ улахан махталбытын тиэрдиэтибит. Туу-туу гыналар, холбора туу-туу тэрийдилэр, тэрилтэлэр. Манна буоллаҕына утренниктары тэрийдибит, уонна буоллаҕына араас оҕолорго оонньуулары, билигин араас представлениелар буолуохтара уонна араас конкурстар. Муома улууһун Соболоох орто оскуолатыгар уруһуйу, черчение үлэ уруогун учууталынан үлэлээбит Станислав Хабаров сырдык кэриэһигэр үөрэнээччилэргэ уруһуй күрэҕэ ыытылынна. Ону үтүөкэн уһуйааччы, эдьиийэ Любовь Игнатьева көҕүлүүр уонна бэһис төгүлүн тэрийдэ. Үөрэнээччилэр өскөтүн бастакы сырыыга дьон мэтириэтин уонна дьөһөгөй оҕотун уруһуйдаабыт буоллахтарына, иккис куонкуруска лирик поэт Толомон остуоруйаларынан уонна хоһооннорунан дьүһүйбүттэрэ. Салгыы тыа хаһаайыстыбатын итиэннэ дьиэ кэргэни ойуулаабыттара. Оттон быйыл Уус Алдантан, Мэҥэ Хаҥаластан, Аллайыахаттан уонна Дьокуускайтан кыттан «Оҕо куйуурдуу турара» диэн айымньыны уруһуйдаатылар. Ол ылбычча буолбатах, Станислав Хабаров кэпсээнинэн киинэ уһулларыгар худуоһунньугунан сылдьыбыта. Мин быраатым Станислав Григорьевич оҕо эрдэҕиттэн уруһуйдуур талааннаах. Кини портретист, харандааһынан уруһуйдуур портрет бөҕөлөөх уонна натюрморт уруһуйдуур, айылҕаны уруһуйдуур, таастарга уруһуйдаан манна элбэх баайы тэнийбитэ сувенирнай курдук масляная красканан уруйдаан бэйэтэ буоллаҕына Санкт-Петербургдааҕы киинэ уонна телевидение университетын бэйэтин кэмигэр үөрэнэн бүтэрбитэ. Бу конкурс сыл аайы ыытыллар темаларынан уларыйа Амма олохтооҕо уран тарбахтаах маастар Аполлон Захаров сыл аайы Саҥа дьыл бырааһынньыгын иннинэ Амма нэһилиэгин хаар оҥоһуктарынан киэргэтэр. Маастар бу күннэргэ кэлэр сыл бэлиэтин уот кыһыл аты икки сиргэ оҥорон туруорда. Аполлон бэйэтэ Амматааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын хочуолунайыгар үлэлиир. Иллэҥ кэмигэр хаар оҥоһуктарынан дьарыктанан саҕалаабыта сүүрбэттэн тахса сыл буолбут. Кини сыл аайы Саҥа дьыл бырааһынньыгын көрсө хаар оҥоһуктары кыһан биир дойдулаахтарын үөрдэр. Быйыл маастар 2026 сыл бэлиэтин уот кыһыл аты Ньургун Боотур олоҥхо атыгар холоон чочуйан таһаарда. Ньургун Боотур олоҥхотуттан уруһуйун үтүктэн диэххэ. Онон майгыннатан хахалыы тыыннаан тоҥоро сатаатым. Сонно хаалбыт даҕаны быйыл аҕыйах. Ону мунньан туран качествота эрийбэтэх гынан баран иһин табылла гына оҥоро сатыыбын. Дьону үөрдээри син туох диэн хайахпыт таһа саха дьоно тымныыны куттаныахтаах был сылаастыктаннабын уонна туох санааттан дьон сэҥээрэ санаалары сайыбын ол хадда дьоҕурдуур. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник ситиһиилээх күнү. Биир идэлээхтэрбитигэр сонуннарга эһиэхэ махтанабыт. Оттон халлааммыт быйыл кыһын хаһааҥҥытааҕар да олох тымныы курдук, олох тымныыларбыт бүтэн испэттэр. Бүгүн оннооҕор 4-9 градус тымныы буолла. Оттон билигин биһиги тускул билгэтин көрүөхпүт. Онно дьэ бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах күн-дьыл туруой диэн билигин биһиэхэ кэпсиэҕэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит салгыы эһиэхэ анаан тускул билгэтин көрүҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө асырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна Билгэһит Билгэ хаан Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Ахсынньы сүүрбэкки күнүгэр Дьокуускай куоракка саамай кылгас күн 5 чаас 7 мүнүүтэ уонна саамай уһун түүн 12 чаас 39 мүнүүтэ. Ахсынньы 22 күнүттэн 25 күнүгэр дылы күн кыһыҥҥы тэҥнэһиитэ буолар. Ахсынньы 26 күнүттэн күн кутуйах хаамыытынан биир мүнүүтэ уһаан барар. Былыр биһи өбүгэлэрбит аҕам саастаах кырдьаҕастар бу кэмҥэ үктэнэн баран, оо, күн уһааһыныгар тиийдибит диэннэр эрэх-турах сананаллара. Бу биир өттүнэн хараҥаттан сырдыкка, бу биир өттүнэн хараҥаттан сырдыкка тахсыы сиэрэ-туома ыытыллар. Ахсынньы 25 күнүттэн күммүт биир мүнүүтэ уһаабытынан барда. Саҥа дьыл күн тохсунньу ый маныгы күнүгэр 10 мүнүүтэ уһуур. Онтон Ороһуспа күн тохсунньу 7 күнүгэр 30 мүнүүтэ уһуур. Онтон Кириһиэнньэ күн тохсунньу 19 күнүгэр 1 чаас 16 мүнүүтэ уһуур. Ахсынньы 27 күнүттэн тохсунньу 3 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын билсиэххэйин. Ол курдук Илин эҥэр улуустарга дьэ бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 39 41, күнүһүн 39 38 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 31 29, күнүһүн 28 32 градус тымныы буолар. Киин улуустарга. Киин улуустарга бу суотарыгы түүҥҥү өттүгэр 39 41, күнүһүн 41 36 буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятница күн түүҥҥү өттүгэр 32 29, күнүһүн 28 27 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуотарыгы түүҥҥү өттүгэр 43 42, күнүһүн 44 1 буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 25 27, күнүскү өттүгэр 23, 24 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаалбыт улуустарга. Соҕуруулар хаалбыт улуустарга эмиэ балай да ыһылыйда. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 37-38, күнүһүн 34, 22, онтон кэлэр пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 37, 23, күнүһүн 27, 24 градус. Саҥа дьылы көрсө бу соҕуруулар хаалустарга улаханнык сылыйыы. Өймөкөөн. Өймөкөөҥҥө бу субуотарыга түүҥҥү өттүгэр 34 22, күнүһүн 27 19 градус буолар. Дьэ бу саамай Өймөкөөммүт 5-6 градус буолуохтаах этэ. Ол гынан баран билигин ити Охотскай муора циклона таарыйар буолан манна ыһылыйан турар. Онто кэлэр дьэ пятница суббота күн 4 4 1, онто күнүһүн 38 37 градус тымныы буолар. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна эмиэ арыый даҕаны сымнаҕас курдук. Ол курдук субуота күн түүнүн биэһэн биэс түөрдон түөрт, күнүһүн түөрдон аҥас 37. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа бугатаҕа түүҥҥэ өттүгэр 35 36, күнүһүн 26, түөрт дьаба хаһан да буолбатах сылыйыы буолбут. Ол курдук Верхоянскайга уонна Мекаҥҥа хаһан да 26 30 градус буолбат этэ. Билигин ити улахан циклон охсуутунан бу диги эмиэ сылыйда. Аны Халаман дигир улуустарыгар. Халаман дигир улуустарыгар манна эмиэ сылыйан эрэр. Ол курдук холобура суббота өрөбүл күн 39-31, күнүһүн 34-31. Уонна бу Халаман дигир улуустарыгар манна кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа суббота 37-24, күнүһүн 27-35 градус тымныы буолар. Дьэ, Арҕаа Арктика улуустара. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин күүстээх тыал түһэ турар. Ол гынан баран бу циклон кэлиитинэн уонна билигин дьэ манна ыһылыйан эрэр. Субуота өрөбүл күн манна түүҥҥэ өттүгэр 34-32, күнүһүн 34-32, онтон кэлэр нэдиэлэ пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥэ өттүгэр 24-23, күнүһүн 19-29 градус буолар. 19 диэн дьэ манна эмиэ балай даҕаны ылыйбыт. Онон дьэ бу улахан цикломмут били кэлэр цикломмут 25-тэн ыла кэлэр диэн эрдэттэн этэн турабыт. Онтугабыт дьэ ровно бу биһиэхэ Саҥа дьыл күннэригэр, Саҥа дьыл түүннэригэр ровно кэлэр буолла. Дьэ онно көмүтүгэр эстиилэрбит симмир бааллар, ону хайдах да гынар кыахпыт суох. Ол гынан баран эһиги бэйэҕит манна сэрэхтээх буолуохтааххыт, сэрэнэ сылдьыаххыт, наһаа ыраах айаннаабакка. Ол курдук дьэ бу ахсынньы 30 күнүттэн 31 күнүттэн саҕалаан тохсунньу ый үс күнүгэ дылы манна барыта 5-6 бааллаах эстиилэр буолаллар улахан диэн. Онон дьэ бу ахсынньы ровно Саҥа дьыл күннэригэр 30-31 күннэригэр онон бука диэн сэрэнэн сылдьын диэн уонна оттон бу ордук транспордаах дьоннор эмиэ бу күннэргэ ордук сэрэхтээх буоллун. Дьэ уонна то балыксыттарга. Балыксыттарга билигин туохта хайдах күннэр турар эбит диир буолахна, дьэ бу өрөбүл күн сүүрбэх сыл сыһыылаах киһи балыктыырыгар саамай үчүгэй күн турар эбит, манна балык тутуон сөп. Ол гынан баран дьэ 29-тан саҕалаан үһүс сыһыылаҕа балык тутара үрдээх уустук буолбут. Сайдам саҥалаах сахам дьоно, өйүк ситээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕы арыйааччы, сайаҕас санаалааччы, иичээни этээччи, билиини биэрээччи, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, билгэһит билгэ хаан, бэттэх көрөн мичик гын, тускул. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Өссө биирдэ үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бука баргытыгар эһиэхэ наһаа үчүгэй Саҥа дьыллааҕы үтүө түбүктэри баҕарабын. Оттон Саҥа дьыл тыына хадара циркалыын бииргэ кэлэрди. Циркаҕа хартахха хадара оҕолорго, улахан да дьоҥҥо хадыр маннык Саҥа дьылтын күүскэ киирэр. Онуоха циркаҕа мин икки миэстэлээх билиэт оонньотобун сөп. Ону ыйытыым диэн маннык. Эн Саҥа дьылы хаамай-хаамай уратытык ханна көрсүбүккүнүй диэн, хэп уратытык хайдах көрсүбүккүнүй Саҥа дьылы диэн. Холобур, оту мин бэйэбиттэн этэр буоллахпына, Саҥа дьылы киһи наар дьиэ кэргэммин кытары ылабын, онтон биирдэ наһаа тут үчүгэй да буолбатар, оҕом ыалдьыбытыгар балыыһаҕа көстөн турардаахпын. Бу үллэрээ сыл балыыһаҕа бэйэм палаатаҕа оҕобун кытары көрсүбүтүм. Ити курдук оттон эһиги үчүгэй даҕаны, мөкү да өттүнэн суруйдаххытына, Саҥа дьылы уратытык ханна көрсүбүккүтүй? Баҕар сөмөлүөккэ көрсүбүккүт буолуо, баҕар дежурствоҕа көрсүбүккүт буолуо. Ону дьэ интириэһинэйдик, хаамай интириэһинэйдик суруйбут биһиги көрөөччүбүтүгэр бу билети циркаҕа икки миэстэлээх билети биһиги бэлэх уунуохпут. Манна наһаа үчүгдүк барытын суруйан иһэллэр биһиги көрөөччүлэрбит Гея ити Тускул медцентрга тиийэн турар даа диэн манна суруйбуттар. Ону хотон хадыр көрдөххө онуоха майгынныыр курдук дии онтон билбэтим бу диэн чопчу. Үтүө сырданын телевидение ыытааччыларын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибин диэн Амма Болугурдарын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэбин тириэрдэбин диэн Амма Болугуруттан Маша Егорова биһиэхэ илдьитин суруйан ыытар эһигини эмиэ истинник эҕэрдэлиибин. Сэбдьоттон күндү биһиги көрөөччүлэрбит билигин халгыы баран иһэр буоллахпытына норуот дьокутааттарын бу нэдиэлэтээҕи үлэлэрин бу салгыы парламент илдьитигэр көрүҥ Татьяна Филиппова эһиэхэ анаан сырдатар. Үтүө сырдынан, бу нэдиэлэҕэ өрөспүүбүлүкэ олоҕор суолталаах икки бөдөҥ тэрээһиҥҥэ тохтоон ааһыам. Өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыга Ил Түмэҥҥэ үгэс буолбут туһаайан этиитин оҥордо. Кини олох бары салаатын хабан, ааһан эрэр сыл түмүктэрин ырытта, чаҕылхай көрдөрүүлэри бэлиэтээтэ. Төһө да судургута суох кэмҥэ олордорбут, Саха сирэ саҥа сылга кэккэ ситиһиилээх хардыылыыр. Балачча ыарахан бириэмэ олордорбут да буоллар, биһи республикабытыгар хайдыы бара турар, экономика да өттүгэр, биһиэхэ бу тутуу да өттүгэр, социальнай сфера өттүгэр, дьиэ тутуутун да өттүгэр ол туппутун ыһыктыбакка өссө кэлэр сылганы биһиги өссө күүһүрдэн биэрэбит, ситиһиэхтээхпит диэн бу үрдээҕи миэхэ эмиэ бэлиэтии иһиттим диэн этиэхпин наада. Уонна бу 2026 сыл Биһиэхэ Россия үрдүнэн билэргэ курдук норуоттар биир сомоҕолооһун буолар сылларынан биллэриллибитэ. Биһи Россиябыт президенэ Владимир Владимирович Путин этиитинэн онно сөп түбэһиннэрэн бу Ил Дархаммыт кэлэр 2026 сылы культура сылынан биллэрбитэ хаама сөптөөнөн ааҕаммыт. Кырдьыга да култуура сомоҕолуур түмэр күүс. Кэлэр сылга норуот үйэлэри уҥуордаан илдьэ кэлбит баайын харыстааһын, сыаннастарын бөҕөргөтүү өссө күүһүрүө. Онон бу салаа үлэһиттэрин улахан сорук күүтэр. Биһиги өрөспүүбүлүкэбит атын регионнарга холоотоххо, култуура салаатыгар тус сокуоннаах. Ол иитинэн үүнүү-сайдыы кэтэһэр диэтэхпитинэ алҕаһаабаппыт. Бу сокуон чэрчитинэн күн бүгүн хас биирдии нэһилиэккэ культура дьиэлэрэ, норуот айымньытын дьиэлэрэ, кииннэрэ үлэлии-хамныы олороллор. Онон культура сүрүн соруга, сыала диэн бу харыстааһын, тарҕатыы, үйэтитии. Ол өттүнэн биһиги үгүс регионнарга холобур буолабыт. Бу тыа сирин Аҕыйах ахсааннаах нэһилиэк култууратын дьиэтэ хайдах үлэлиэҕэй уонна хайдах салаллыаҕай, инникитин туохха олоҕуруоҕай диэҥҥэ мин санаабар бу биллэриллибит сыл олус өйөбүллээх уонна көдьүүстээх буолуоҕа диэн эрэнэбин. Ил Түмэҥҥэ ананар туһаайыыга социальнай бырайыактар олох таһымын үрдэтии ньымалара улахан сэҥээриини ылла. Аҕа баһылык демография стандарта үлэлээн саҕалыахтааҕын эттэ. Хүрбэ биэс тыһыынчаттан тахса киһи дьадайыы таһымыттан тахсыбытын иһитиннэрдэ. Уонна да атын Ил Түмэн дьокутааттара туруорсубут соруктарын олоххо киллэрэри эттэ. Биһиги норуот депутаттара элбэхтэ туруорсубут бу майскай ураахха киирбэтэх хамнастара улааппатах үлэһиттэр хамнастарын индексациялыахха наада диэтэ бу кэлэр сылга уонна тон болҕомтобутун уурукка диэн бырабыыталыстыбаҕа ыҥырыы эттэ. Уонна туох баар бу оҕо төрөөһүнүгэр аҕам саастаах дьоннорбутун өйүүргэ хайысхалар сайда туруохтаахтарын бигэргэттэ. Айсен Николаев урукку да сылларга курдук улахан болҕомтону үөрэх, медицина, промышленность, урбаан салаатыгар уурда. Арктикаҕа айан-сырыы кыһалҕата быһаарыллыахтааҕын, түргэн интернетинэн бары хааччыллыахтаахтарын, ону сэргэ креативнай экономикаҕа сайдыыны, оҥоһуу өй көмөтүнэн үлэ көдьүүһүн үрдэтиини таарыйда. Биллэн туран, тутуу, гаастааһын болҕомто киниттэн түһүө суохтаах. Оскуолалар тутуллан киириилэрэ төһө даҕаны бүгүҥҥү ыарахан бу бюджеппит ыараханын иһин иһин биир үлэлэр барбыттар, бара да тураллар. 2026 сылга Бүлүү өрүспүт хаҥас биэрэгэр турар нэһилиэктэргэ гаастааһын үлэтэ саҕаланыаҕа диэн буолла уонна салгыы Ньурба улууһугар барыахтаах диэн итини мин үрдээҕин хайҕыы иһиттим. Ааһан эрэр нэдиэлэ өссө биир тутаах түгэнэ Ил Түмэн 16 уочараттаах пленарнай мунньаҕа буолар. Норуот дьокутааттара 18 боппуруоһу көрдүлэр. Ол иһигэр историяҕа киирэр сүҥкэн суолталаах, түөрт сыл устата киэҥник ырытыллыбыт өрөспүүбүлүкэ инникитин торумнуур олохтоох салайыныы туһунан сокуон барылын ылыннылар. Хас биирдии бу республика олохтооҕун таарыйар сокуон, оннуттан улахан үлэ барда, манна сокуону бырайыагын барылын оҥорорго даҕаны уонна бу бастакы ааҕытын кэнниттэн биһиги онно чопчулаан онно хитэрэн биэрэрбитигэр балачча үчүгэйдик чочуллан биһиэхэ сокуон быттын ылылынна диэммин дьоҥҥо эһэргэ тириэрдэбин. Санаттахха, муниципальнай куорат таһымыгар уонна тыа сирин нэһилиэгин баһылыгар хандьыдааттары туруорууга хааччах суох. Маны сэргэ ким баҕарар, хайа баҕарар түмсүү бэйэтин хандьыдаатын киллэриэн сөп. Итиэннэ кистэлэҥ куоластааһын тохтуур, ол эбэтэр муниципальнай тэриллии баһылыгын талыы бэрээдэгин бэрэстэбиитэллээх уорган бэйэтэ быһаарар. Биһиги окуоммута туох даҕаны хааччаҕы манна киллэрбэтибит. Баар хааччахпыт иккиэйэх. Ол курдук бу киһи кандидат буолар киһи 21 сааһын туолбут буолуохтаах уонна сууттамматах буолуохтаах. Уоннааҕы бары ирдэбилин барытын нэһилиэк таһымыгар бэйэлэрэ быһаараллар. Парламент солуннарын сиһилии Ил Түмэн .ру сайтка уонна Ил Түмэн уопсастыбаннай бэлитиичэскэй хаһыакка ааҕыҥ. биирдии киһи төһө да улаатан бараммыт санаабытыгар оҕолуу истиҥник Саҥа дьылы күүтэбит. Маныаха дьэ Саҥа дьыл хас биирдиибитигэр бэйэбитин өйдүүр буолуохпутуттан саамай күүтүүлээх, кэтэһиилээх, сүргэни көтөҕөр үгүс түбүктээх, сүпсүлгэннээх бырааһынньыкпыт буолар. Оҕо сааһым харыйата рубрикаҕа бүгүн Бүөккэ Бөтүрүөп. Хаҥа дьылыттан биһи былыргы дьоннор быһыытынан Сэбиэскэй Союз саҕана Хаҥа дьыл диэн бырааһынньык син биир олох ыһыах тэҥэ курдук буолар этэ. Уонна дэриэбинэҕэ олордохпут онно биллэн турар туох оҕус буолар этэ. Хайдах диэххэ скромный оҕус буолар этэ. Онтон улахан үрүҥ үөрүү-көтүү дэриэбинэ кулуубугар буолар этэ. Онно дьэ дэриэбинэ дьоно барыта мунньустаннар үҥкүү-битии, ырыа-тойук, эҕэрдэлээһин бөҕөтө буолар этэ. Уонна биллэн турар елка аттыгар хааска түһээһин оннук буолар этэ. Туох өйдөөн хаалбытым диэн Саҥа дьыл уолтата диэн долгутуулаах түгэнэ ол елка иннигэр хааска түһээн буолар этэ. Саамай өйдөөн хаалбыт Саамай өйдөөн хаалбыт Саҥа дьылым диэн манныгы кэпсиэхпин сөп. Олох оҕо сылдьан, кыра сылдьан биһи туох хатырык быһыт диэн учаастак этэ, билигин сайылык буолан турар. Ити Майаҕа саттыа баар. Онно олорор этибит, онно үөһэ кулууп, кулууп баар этэ. Билэн турар туох мас кыракый дьиэ буолла. Онно кулууп оҥороннор, ол онно буоллаҕына маскараап буолбуттар этэ, туохтар дьоннор били нэһилиэк дьоно барыта маскараап буолар буоллаа дии, онно барахсаттар билиҥҥи курдук туох буоллаа дии, арааны ити дьэрэкээн ойуулаах маасканы суох буоллаа дии. Ону бэйэлэрэ төһө кыалларынан хортуоҥканан быһан мааска оҥостубуттар буолаллар этэ уонна били елка оонньуурунан килэбэчиэскэ оҥороллор этэ. Ону билин санаатахпына урут хайаабыттар эбит. Ким эрэ матрешка, ким эрэ гном, ким эрэ бухатыр буолаатаҕа хортуоҥканан оҥоһуллубут буолан кутталлаах бэйэтин оҕо сылдьан олору көрөммүн сүрэҕим хайдыа да уосуйан бу маскарад диэн кутталлаах бэйэ тэрээһин буолар эбит диэн санаабыт. Ону өйдөөн хаалбыт. Тымныы оҕонньор бастакы бэлэҕэ диэн эми өйбөр туох хаалбыт. Первый кылааска артаппытына туох хаҥа дьол оҥорбуттара кулууп фынатыгар тахаммын хоһоон ааҕан көрбүтүм онтон онно туох Дед Мороз онно туох биэрбитэ грамота биэрбитэ награждается ученик первого класса Петя Петров диэн ол грамота ханна эрэ баар булахта ону бастакы бэлэх Дед Морозтан ол этэ буоларын курдук туох куобах туох кылааспыта бара олох уолаттар ахса этибит почти бары куобах буолар этибит туох да олох куобах көрөҕө дьон курдук ону биир табаарыспыт били көстүүмүн танда кэтээби кутуруга иннигэ чорбойдун учууталлар күлүү алыы буолт этэ оннук эмиэ туох маскаратин оннук этэ в основном оннук куобах көрөөччүлэргэ кэлэр сылга бары үчүгүйү ырдыгы баҕарабын бары бу дьылы бу биһиги биир сомоҕо буолан биир аймах буолан бары бииргэ этэҥҥэ аастыбыт ааһан эрэбит Ону кэлэр сылга эмиэ бу курдук бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, өйдөһөн, харыстаһан дьиэххэйин диибин. Уонна бары доруобай буолун, этэҥҥэ. Бүөккэ Бөтүрүөп оҕо сыллааҕы Хаҥа дьылын биһиги истэн аастыбыт. Онуоха циркаҕа икки билиэт оонньотобун сөп. Хаама үчүгэйдик да уратытык хаҥа дьылы көрсүбүт, биһиги көрөөччүбүт бу икки билиэти ылыаҕа. Онуоха манна дьэ кэлэллэр, биһиэхэ хоруйдар. Үтүө астарданан 2012 сылы суһал көмө массыынатыгар көрсүбүтүм. Түүн 12 чаас буола 15 мүнүүтэ хаалбытыгар сүрэҕи ыалдьыбыт диэн сытар балыыһаҕа вызовка ыҥырбыттара. Айаннаан истэхпитинэ салют бөҕө ыппыттара, балыыһаҕа тиийбитим ыарыһахтар барахсаттар. барахсаттар утуйа сыталлар этэ диэбиттэр. Дорооболоруҥ мин биир сыл Саҥа дьылы 12 чааһы Чурапчытааҕы рейс үлэлии сылдьан, кытаанах арыылаах икки ардыгар уот линиятын моһуоктаан ону кэрийэ сылдьан просекаҕа көссөн турардаахпын диэн ыыталлар. Үтүө күнүнэн кэлэр Саҥа дьылынан дьоллоох Дьокуускай куоракка сулууспалыы сылдьан кыракый буруйу оҥорон губаҕа сыппытым. Ону декабрь 30 чыһылатыгар саҥа кэлэр сылынан диэн барыбытын амнистиялаан таһааран кэбиспиттэрэ. Ротабар тахсан биир хоноор эмиэ кыра буруйу оҥорон туппиирис чыһыла сарсыардаттан бу көрсүбүтүм. Онон дьэ хаҥа дьыла эмиэ итинник 1994 сыллаахха уратытык көстөн турардаахпын диэн биир көрөөччүбүт эмиэ илдьитин суруйан ыытар. Чэ итигирде күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ хуруйан ыытан иһиҥ, эһиги хайдах уратытык Саҥа дьылы көрсүбүккүтүй дьиэҕитигэр буолбакка, олох атын сиргэ, баҕар ыксалга буолуо, баҕар ханна эрэ хоҕуруу буолуо, чэ манна бээҕит эмиэ санааларгытын суруйан иһээриҥ. Билигин биһиги кылгас угуйукка бардыбыт. Сонуну салгыыбын үтүө сарданан. Сыл ахсын үгэс быһыытынан Москубаҕа «Старт в космос» өрөспүүбүлүкэтээҕи олимпиада призердара уонна кыайыылаахтара мусталлар. Бу сырыыга Саха сирин араас оройуонуттан 10 оскуола оҕото барда. Оҕолор программалара киэҥ этэ, ол курдук Звездный городокка, спортивнай аэродромҥа, түмэлгэ сырыттылар. Космонавтары, летчиктары Москубаҕа үөрэнэр биир дойдулаах устудьуоннары кытта көрүстүлэр. Сырыы Николаевскай ааҕыы кэмпириэнсийэнэн түмүктэннэ. Манна оҕолор бэйэлэрин инники былааннарын, научнай бырайыактарын кэпсээтилэр. Вот эти центр подготовки космонавтов дьоннортон космос космонавт хайдах буолуохха космонавт хайдах буолуохха сөбүн билэллэр космонавтар тон били отбор ааһаллар дии ону хайдах ааһалларын үөртүлэр Аны ону таһынан өссө биһиги космонавтар хайдах бэлэмнииллэрин көрдүлэр. Арааһына онно центрифуга диэн баар эбит, өссө били перчаточный бокс, онно били скафандрдар игин, онно тон били ууга гидролаборатория диэн баар эбит, онно ол космоска имитация, вот блин, космоска, аһаҕас космоска тахсан имитацияланна дьарыктаналар, онно оҕолор бартын воочию дьиҥнээх ол дьиҥнээх космонавтар дьарыктана сирдэрин көрдүлэр. Бары бииргэ кыайыыга диэн ааттаах байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр аналлаах Илин эҥэр бөлөх волонтердарын хамсааһынын форума Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр ыытылынна. Манна уопсайа алта улуустан волонтерскай киин бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн кытынна. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан биир дойдулаахтарыгар көмөлөһөр сыаллаах араас хайысханан үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Форум иитинэн быыстапка тэрийэн таҥас-сап тигэллэрин, харысхал, блиндажнай чүмэчилэри оҥороллорун уонна атын хайысханан үлэни билиһиннэрдилэр. Маны сэргэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара ыыппыт махтал тылларын волонтердар иһиттилэр. Волонтерскай хамсааһыны күүһүрдүөхпүтүн баар бэйэм СВО кыттыылаах буолан быһыытынан суолтатын өйдүүбүн. Өссө элбэтиэххэ наада диэммин мин ыҥырабын уонна түмсүү үлэтин норуот иһигэр механизм волонтерскай хамсааһын эмиэ күүһүрдүү диэн түмсүүтэ суох кыайыы түгэни кэлиэ суоҕа диэн туохтаахпын. Онон дьоҥҥо тиэрдэн тэҥҥэ күүскэ үлэлиэххэйиҥ диэн оннуттан бэйэлэрэ саҥа ньымалаах буоллахтарына атын волонтердорunu көрөннөр эмиэ бэйэлэригэр эмиэ ыланнар опыт атастаһаннар үлэлэрэ күүһүрүө диэммит эрэнэбит. Дьокуускайга уус-уран гимнастикаҕа өрөспүүбүлүкэ чемпионатын үһүс түмүктүүр күнэ буолла. Хас биирдии категорияҕа кыайыылаахтары быһаардылар. Оттон ааспыт күн хамаанда үлэтин сыаналаатылар. Ону кытта биирдиилээн кыттааччылар истэригэр туспа көрүҥнэргэ мэтээллэр оонньоннулар. Турнир түмүгүнэн Уһук Илин чемпионатыгар кыттарга регион сүүмэрдэммит хамаандата тэрилиннэ. Оттон хас биирдии гимнастка кыттарыгар мин саныахпар саамай ыарахана диэн туох буолуо. Бэйэтигэр туруоруммут сыалын ситиһэригэр. Холобур, бу бүгүҥҥү выступлениебар мин постановкам ис туругун диэххэ да ис хоһоонун то есть ис хоһоонун арыйыахтаахпын көрдөрүөхтээхпин диэн сыалын толороругар ыарахан дии саныыбын. Манан таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Үтүө сарсырданан саҥа күн биэрии көрөөччүлэрэ Саха сирэ хаһыат бу сыллааҕы бүтэһик таһаарыытын билиһиннэрэбин. Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылы көрсө Үрүҥ Айыы сылынан ыраах Улахан Чыыстай сылгыһытын туһунан тыа сирэ балаһабытыгар кэпсээтибит. Егор Иванович Турпанов Муома улууһун Улахан Чыыстай нэһилиэгин төрүт олохтооҕо. Сүүрбэччэ сыл сылгыһыттаабыт буолан, бу идэни дэгиттэр баһылаабыт киһи. Туохтааҕар даҕаны кэнники сылларга хоту дойду туруу үлэһитэ адьырҕа кыыллартан көрөр-истэр сылгыларын харыстыырга сыралаһар. Уот кыыл сылгы сыла иһэринэн тапталлаах дьөһөгөйбүт оҕото атын кыыллартан туох уратылааҕын туһунан суруналыыс Антонина Эверстова суруйуута таҕыста. Аан дойду үрдүнэн сылгы төһө боруодата баарын чуолкай ахсаана суох. Ол гынан баран 2024 сыллааҕы көрдөрүүнэн 300 тахса боруода баара биллэр. Оттон сылгы өбүгэтинэн герокотерий диэн ойуурга олохтоох үүтүнэн иитиллэр харамай эбит. Үрдүгэ 20 сантиметр, уһуна 60 сантиметрга тиийэрэ. 5 миллион сыл анараа өттүгэр Хотугу Америкаҕа олорбут. Бу уонна даатын интэриэһинэй чахчылара хаһыат бытаарытыгар ааҕыҥ. Марфа Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха судаарыстыбаннай циркэтигэр дрессировщигынан үлэлиир Мария Жиркованы кытта кэпсэттибит. Кини үйэтин сааһын тухары ыттары, аттары кытта үлэлиир. Урут ипподромҥа үлэлии сылдьыбыта. Онтон циркаҕа аттары кытта үлэлээбитэ 20 сыл буолбут. 2026 сылбыт үүнэрэ аҕыйах хонук хаалла. Бары даҕаны бу күүтүүлээх, долгутуулаах кэлэр сыл хайаан да ааһан эрэр сыллааҕар ордук буолуо, хомолто, хоргутуу, аймалҕан кэннибитигэр хаалыаҕа диэн эрэнэр буолуохтаах. Кэлэр сыл хайдах буолуоҕун, тугу түстүөҕүн туһунан Саха сиригэр киэҥник биллибит экстрасен Алексей Божедонов сырдык уонна билгэһит, көрбүөччү Татьяна Захарова татыйык билгэлэрин таһаардыбыт. Бу уонна даатын суруйуулары хаһыат бээтинсэтээҕи нүөмэригэр ааҕыҥ. Барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит ото сарсын биһиги быыһааччы күнүн бэлиэтиибит. Маныаха бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын үтүөлээх быыһааччыта, Саха сирин быыһыыр сулууспатын салайааччытын бастакы солбуйааччыта Василий Тарскай кэлэн ыалдьыттыыр. Василий Васильевич үтүө сарсыарданна онон кэлэн иһэр Саҥа дьылынан дьайыгын эҕэрдэлиибин. Махтал үтүө сарсыарданан. Аха. Онуттан аан бастаан кэпсэтиибит хаҕаланыытыгар биир идэлээхтэргин эҕэрдэлиик. Дьэ ол хассын ол этэр ахсынньы 27 күнүгэр биһи дойдубут үрдүнэн быыһааччылар күннэрэ бэлиэтэнэр. Онон сибээстээн мин биһиги биир идэлээхтэрбитин, биһиги быыһыыр сулууспа бэтэрээннэрин, ону таһынан быыһыыр сулууспа быыһааччы волонтердары, уонна оттон биһиги бу гражданскай оборонаҕа уонна нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар хааччыйар министерство, министр Дмитрий Николаевич Лепчиковка, бары үлэһиттэригэр, Саха сирин МЧС главнай управлениетын бары үлэһиттэригэр ити истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна оттон баҕарыам этэ ыксаллаах быһыыга майгы биһи республикаҕа бу Россия үрдүнэн буолбатын диэн уонна барыларыгар кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэттэригэр дьолу-соргуну Уонна оттон бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эмиэ итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Оннук. Ото чэпчэкитэ суох үлэлээххит эһиги. Онуоха була ааспыт сыл дьэ бу быһылааннарыттан ырыҥалаан, токкуйдаан көрөн киһи оҥорор батта мониторинг курдук оҥороргутугар дьэ тугу бэлиэтээн этиэтигитий бу туоха ханнык түгэннэр өйдөнөн хаалалары? Ото бу уопсайынан бааһан эрэ сылга биһиги бу көрдүүр суһал көрдүүр-ирдиир үлэлэргэ уопсайа биһи быһааччыларбыт 637 төгүл манна үлэлээтилэр. Араас ити көрүҥнээх инник туохтарга быһылааннарга ону таһынан оттон уопсайа 404 эмсэҕэлээбит дьону быыһаатыбыт диэн. Уонна оттон бу ити көрдөрүүлэри эппит көрдөрүүлэрим быйыл 107 ити ыыппатанан аччаатылар. Ол эбэтэр биһиги бу аан иһэр сылга үксүгэр туох хэрэтии, көрдөрүү, быһаарыы үлэлэрин күүскэ ыыттыбыт. Инэрбэттибит ол түмүгэр ити ити туохтар аччаатылар диэн суһал быһыылар аччаатылар диэн онон то эһиилги сылга эмиэ итинник бу хэрэтэр үлэни күүһүрдэр күүскэ ыытар аналаахпыт. Вот, онон оттон бу өйдөнөн хаалбыт бу чрезвычайнай быһыы-майгы диэн ити быйыл ото бары билэбит Өймөкөөҥҥө Өймөкөөн, Муома уонна Абый нэһилиэктэригэр Сайыҥҥы халаан уута буолбута. Онно биһи быһааччыларбыт эмиэ балайда тэрээһиннээхтик күүскэ үлэни ыыппыппыт. Вот, ону таһынан оттон биир эмиэ өйдөнөр түгэн диэн бу туох Муома улууһугар Кыайыы чыпчаала хайаҕа иннэ альпинистэри быыһааһын буолар. Иннэ бу полярная линия диэн авиакомпания үлэһиттэрин кытта өттүлүүтүнэн. Вот итинник. Аны туран дьаһаҥа дьылбычча чугаһаан эрэр. Таһырдьа тыбыс тымныы, бүгүн өттүтэ 49 градус буолан бастыы класстан ахсыс класска диэри оҕолор үөрэнэ барбаттар. Маны тымныы күннэргэ туохтан сэрэхтээх буолуохтаахпытый биһиги? Ото билигин дети бу хаҥа дьылбытын дьэ баҕайах күнүн ылыахпыт. Ол кэнниттэн дьэ бу Ороһуоспаҕатааҕы сынньалаҥ буолар. Онтон тахха күн онно дьэ то биллэрин курдук бу Саха сирин олохтоохторо нэһилиэктэн нэһилиэккэ, улуустан улууска, ону оһуобай хоту сир олохтоохторо эмиэ ыраах айаҥҥа нэһилиэктэринэн айанныыллар. Вот ити дьоннорун эҕэрдэлии, табаарыстарын көрсөө диэн. Ону мин эрэтиэм этэ бу адьас билигин хылыйан кэлбэт. Мин биир отто температура иһин бит градус буолуоҕа тымныы. Кыһын аата кыһын иһин Кыһын аата кыһын онон дьэ бу айанныах иннинэ айанныы техникаларын үчүгэйдик көрүнэн, аны итии таҥас эбии ылан, аһылык, саппаас аһылык ылан, итинник тэрээһин үлэни бэлэмнэнии үлэтин ыытыахтарын наада. Онон хаамай бу кылаабынайа то бу барыахтарын иннинэ чугас дьонноругар бэйэлэрин ханан барар хайысхаларын, суолларын ыйан ыйан оһуобайты хоту тэбин буола сиргэ уонна туох идэтыыстар диэн бааллар улуус кииннэригэр ол идэтыыстарга эмиэ этэн бу мантан аныхалы уонна тиийиэхтээх ол дьоммут бириэмэлэрин переменнэ этэн оннук айанныахтарын тэриниэхтэрин наада диэммин онон улаханнык бу болҕомтоҕо ити боппуруостары ылыахтарын наада диэммин этэбин уонна оттон биир эмиэ сүрүн иннэ боппуруоһунан бу туох гидромет биэрэр прогноһун үс күннээх хаамай уточненный прогноз бар. Ол ону эмиэ билэн бараннар. Оһуобай этиэтэбин, хоту улуустарга быйыл буурҕа наһаа элбээтэ. Бу күннэргэ эмиэ ити муора кытыытынан 35-37 миэтэрэ күннэлээх буурҕалар буола тураллар. Аны бу быһыр хууспаажа ханнык көрүҥнэр киирэллэри сорох дьон буола маннык хайыллар де ааннара аһыллыбат буолан хаалар маннык тыбыстымныыга маннык түгэҥҥэ эһиэхэ эрийэллэр да эбэтэр олоҕатын до ханнык туох көрүҥнэргэ Ототинне биһиэхэ эрийэллэр. Ити биһи көрүҥҥэ наһаа элбэх. Итиннэһэ өскөтүн киһи бу киһи олоҕо дьаһаҕа элбэх буллаҕа кини туга туох баар киһи олоҕор дьаһаҕар хас хардыытыгар барытыгар куттал баар. Ол онно барытыгар туома киһи эмсэҕэлээтэҕинэ биһиги барытыгар барабыт. Аны ханнык нүөмэргэ эрийэллэригин? Ити эппикки курдук холобура ити аан эмиэ баар, холобура аан хатынан хааллаҕына эмиэ биһи барабыт. От ити дьону быыһыырбын эттимнии көрдүүрбүтүн, быыһыырбытын. Ону таһынан туох онтон ону таһынан биһиги оттон атын үлэбит эмиэ элбэх. Холобура ити туох ньиэп, бензин холобура эмиэ ити айылҕаҕа түстэҕинэ игин инник вопростарга. Ото хаамай өйдөнөн хаалар нүөмэр бу 112 буолар. Уопсай российскай нүөмэр онно эрийдэхтинэ биһиэхэ тиэрдэллэр. 112 кэрийэллэр. Себонон дьэ күндү көрөөччүлэрбит олох бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ, бу быыһыыр сулууспаларга эрийбэтэргит ханнык диэн буолар, онон то халлааммыт чахчы даҕаны тымныы турар, бүгүн ону 49 градус, биэһинчэҕэ тиийбит, онон олох Ылаастык таннаһыдьыҥ, бээҕитин көрүнүҥ, харыстаныҥ диэн этэбит. Оттон эһигини дьэ бу быыһыыр сулууспалара дьэ чэпчэкитэ суох үлэҕитигэр тулууру, дьулууру уонна барытыгар то ситиһиини баҕара хаалабыт. Махтал диэн. Хассыҥҥы бырааһынньыккытынан улаханнык эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ эмиэ эҕэрдэ. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бары үтүөнү кэлэни баҕарабыт. Наһаа үчүгэй, махтанабын. Сэп дьотто Чысхаан хайыһардьыттар кулууптарыгар өрөспүүбүлүкэбит бары мунуктарыттан успуорду таптааччылар дьарыктаналлар. Кинилэр үлэлэрин-хамнастарын кэлэр материалтан билсиэххэ. Ысхаан спортивный кулууп 2012 сыллаахха тэриллибитэ. Манна 18 саастартан 90 саастарыгар тиийэ сүүстэн тахса хайыһары таптыыр, успуорду өрө тутар спортсменнар дьарыктаналлар. Хас сыл аайы Россия таһымыгар тиийэ күрэхтэргэ кыттан ситиһиилэрэ үгүс. Бу сыл хайда өттүнэн биһиэхэ ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буолла диэн кулууп салайааччыта Екатерина Семеновна үллэстэр. Спортивный клубпут сыл аайы Россия Аҕа бастыыр иһин күрэххэ кыттабыт. Холобура бу кэнники үс сылга Россия бары регионнартан арыт түөрдонтон тахса арыт биһэҥҥэ чугаһыыр хамаанда кыттар эбит буоллаҕына кэлиҥҥи үс сылга сэттис миэстэ буоллубут. Бу саамай үрдүк ситиһибит диэн. Кулуупка икки аан дойду чөмпүйүөнэ, аҕыс Арассыыйа чөмпүйүөнэ уонна успуорт маастардара дьарыктаналлар. Маны таһынан хаһан да хайыһарга турбатах аҕам саастаахтар эмиэ бааллар. Хайыһар киһи доруобуйатыгар, ис туругар чиҥки улахан кылааты киллэрэр успуорт көрүҥэ буолар. Биһиспитигэр Россия хас эмэ төгүллээх чемпиона Абрамов Степан Михайлович баар. Кини сааһа аҕа аҕыһа. Сыл аайы биһиэхэ баран мэтээл буҕаны ылан биһи командабытыгар очко буҕаны оҥорор. Аны таһынан Николай Васильевич Захаров диэн, Иван Петрович Романов диэн аҕам саастаах хайыһардьыттар биһиэхэ элбэхтэр. Эдэр хайыһардьыттарбыт эмиэ бааллар. Хаамай үчүгэйэ диэн быйыл орто саастаахтарга аан бастаан биһиги кыспын Марина Пухова Мирнэйтэн боруонса мэтээли ылары ситистэ. Екатерина Семеновна бэйэтэ хайыһарынан үйэтин сааһын тухары дьарыктанар. Бэйэбин өйдүөхпүттэн хайыһар олоҕум аргыһа диэн бэлиэтээн турардаах. Кини билигин 75 80 саастаахтар дистанцияларыгар сүүрэр, хамаандатыгар мэлдьи кыайыыны, ситиһиини аҕалар. Айна Егорова-Власьева, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Икки тыһыынча сүүрбэ алта сыл биһиэхэ Саха сиригэр хайыһар күрэхтэһиитэ тэриллибитэ, аан маҥнай тэриллибитэ 100 сыла буолар. Россияҕа аан маҥнай хайыһар спорта саҕаламмыта 130 сыла буолар. Онон кэлэр кэлэр 2026 сыл биһиэхэ хайыһардьыттарга саамай үтүө кэрэ кэм өйдөбүллээх кэм буолар. Онон баҕарабын бары телевизорынан көрөөччүлэргэ, радионан истээччилэргэ хайыһар спордун таптаан, хайыһарынан дьарыктанын, барыгытыгар дьолу-соргуну, доруобуйаны, күүстээх санааны баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит хас биирдии улуу киһи кэннигэр улуу дьахтар турар диэн сир түннүгэ бөлөһүөк эппитэ чахчы. Сунтаар сирин эрэ буолбакка бүтүн Саха сирин киэн туттуута, ыгыаттар кыйыттан ырыа чыычаах буолан көппүт, Сергей Хибиэрэп кэргэнэ, суруксута Федора Ивановна Федорова быйыл төрөөбүтэ 100 сыла. Улуу талааны үйэтитээччи олоҕун үлэтин сорох түгэннэрин туһунан Ольга Захарова билиһиннэрэр. Түҥ былыргы кэмтэн саха аймах киһи буоларын, кэскилин түстүүрүн быатыгар айыллыбыт күн үҥкүүтэ төһөлөөх элбэх эдэр дьону холбообута буолуой? Сөдүөрэлээх Сэргэй да итинтэн туораабатахтара. Оччолорго Сергей Сибиэрэп Хайы-сах биллэр оһуокайдьыт, кэргэннээх, элбэх оҕолоох киһи 1945 сыллаахха Ньурба Араҥастааҕын ыһыаҕар эдэркээн кыыстыын көрсүбүттэр эбит. Биир сылы быһа билсиһэн баран, Сэргэй Сөдүөрэтин дойдутугар аҕалбыт. Бу түбэ кырдьаҕас олохтооҕо 88 саастаах Мария Никифорова борохуоттан түһэн кэлбит кийиити билигин да өйдүүр. Уһун бутугустаах, уһун баа бутугустаах баайы окко былааттаах этэ. Окко буолуон ханаатахпын оҕоһуй диэн көрдөҕүм. Вот улахан баа доруобай кыыс этэ. Ньурбаҕа театрга үлэлии сылдьан көстүбүт кинини. Сэттэ кылаас үөрэхтээх диэбиттим. Сибиэрэптэр өр сылларга бөһүөлэктэн сэттэ көстөөх Бэдьээҥкэй быһыттааҕа диэн сиргэ олорбуттара. Бу билигин Ыгыаттаҕа көһөрүллэн турар кыра дьиэҕэ Кинилэр өр олорон, сэттэ оҕолонон уонна саамай сүрүнэ аҕалара айар үлэтин тыыннаан олорбуттара. Бу дьоҕус хоско Сэргэй айар үлэтин илбиһэ киирэн, өрө таҥнары хаама сылдьан тойугунан этэрин Сөдүөрэтэ бу остуолга олорон сурукка тиһэн илигирэтэрэ. Бүгүн кини биһигини туталыыллар этэ киэһэ уонна лаампым аттан баран онно аҕам этэн биэрэр этэ. Ону маам хуруйбутун кэннэ аҕам ыйытар тугу хуруйдуҥ диэн. Ону маамам ааҕан биэрэр этэ. Онтон эмиэ салгыы оннук бараллар этэ. Били хуруйбутун эбэһээт хос ааҕан биэрэр этэ. Федора Ивановна бэйэтэ сүктэн кэлбит кийиит буолан, оҕолорун кэргэннэригэр олус үчүгэй сыһыаннааҕа. Күндү кийиитэ кинилэр ааттарын ааттата сылдьар, оччолорго эдэркээн Анна Зверева хотунугар сиэдэрэй кэһиилээх кэлбит эбит. 1977 сыллаах сайын от ыйыгар кэлбитим. Онно кэлэрби ийэбинээн кэлбиппит. Ону ийэбинээн кэлэрбитигэр бу көстүүмү туох курдук оттон подарок курдук аҕалбыппыт сахалыы диэммит. Ити оҕуруотун иҥинин оттон түргэн соҕустук тигэммит. Ыга түрдүк биэрэгинэн трамвайынан кэлэн түспүппүтүгэр долгулдьуйан түһэн кэлэн миигин сүспүттэ ыһыллаан ылбыта уонна ордук тахсыбыппыт онтон мин даҕаны хайда эрэ кинини олох атыҥыраабат этим кини даҕаны ону упсайынан барыларыгар оннук үчүгдүк сыһанаар этэ истиҥник сыһанаар этэ Сибиэрэптэр олохторун кэнники олуга салҕаммыт Түбэй дьаарханнарыгар Федора Ивановнаны үчүгэйдик өйдүүллэр. Улуу киһи олоҕун аргыһа, айар үлэтин киэҥ эйгэҕэ көтүппүт үтүө өҥөлөөх тус суруксутун туһунан ахтыы киэһэ олус иһирэхтик тэрилиннэ. Дойдутуттан Ньурбаттан култуура салаатын хотуна Розалия Тихонова салайааччылаах бүтүн дэлэгээссийэ кэлэн ыалдьыттаата. Оттон мээнэҕэ этиллибэт улуу киһи кэннигэр улуу дьахтар баар диэн. Ол оттон бу Сергей Афанасьевич Зверев уонна Федора Ивановна олохторугар ол дьэҥкэтик көстөр дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, төһө даҕаны алта эрэ кылаас үөрэхтээх буоллар Федора Ивановна олус диэн ис-иһиттэн грамотнай киһи буолан уонна машинисткалар курстарын бүтэрбит буолан бу Сергей Афанасьевич хоһуйуутун кини барытын хурукка түһэрэн испит. Аха олуһун бола отати хурукка түһэри хуруллубут хуоруллубат диэн дебет олуһун ити үйэтити биир көрүҥэ буолар. Холобур интехуга боллар Хантан биһи билэбит баҕар Сергей Афанасьевич Зверев диэн оттон бу маннык улуу киһи баара баара хаха норуотугар улаханнык биллиэ суох этэ. Кэпсэтии тимэҕэ сөллөн, үбүлүөйдээх саастаах ытык киһи туһунан элбэҕи аҕыннылар, саха омук утумун уһатар кийиит, кийииттэр аналларын туһунан санаа атастаһыыта буолла. Ыгыатта кийиитэ саха литературатын учуутала Зинаида Афанасьева Кыыл уолун Кийиит сүктүүтэ диэн улахан айымньытын киһи иһиттэр истэ олоруох курдук ырытта. Сунтаардааҕы Кыыл уолун аатынан түмэл фондатыттан маастардар тикпит Кийиит сүктэр таҥаһын көрдөрүү улахан сэргэхсийиини таһаарда. Бу үктэр кыыс таҥаһа үрдэҕи аһыннаах эбит. Уоннаттан кыра кэрэ баҕайы көстүүлээх, кэтэн баран долгуйдубут. Оттон хааман долгутуулаҕа хыына тахсан хааман кырдьык саха үктэр кыыһа үрдээх эппиэтинэстээх уонна киниэхэ анаан тигиллэр таҥаһа өр тигиллэр таҥас эбит толкуйдаан мындырдаан тигиллэр эбиттин. Сүдү киһи Сергей Сибиэрэп холоонноох доҕоро, кэрэ киһи, айар үлэтин үйэтиппит Федора Ивановна Федороваттан саҕыллыбыт кэрэ кэпсээн, үйэлээх үгэс туһунан номох сүрэхтэргэ сүүдүйэ тиийдин. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Ольга Захарова, Нюргуяна Харчасова, Радомир Сергеев. Хата наһаа наадалаах уонна туһалаах сюжет буолбут. Себотто күндү көрөөччүлэрбит, убаастабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Эһиэхэ бу Арко мебельнай компания кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эһигини эҕэрдэлиир уонна онно анаан акция биллэрэр. Уон бырыһыннаах чэпчэтии хайдах баҕарар перегородкаҕа анал чэпчэтиилээх бырыһыаны уһун болдьоххо төлөһөр гына эһиги хакаастыаххытын сөп. Билигин сакаас оҥорон 2025 сыл сыанатынан оҥоттороргутун куоттарымаҥ, Акция бу сыл бүтүөр диэри буолуоҕа. Мээрэйин босхо оҥороллор, суруттарыҥ. Арко үлэлээбитэ 18 сыл буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥороллор, хайа баҕарар улууска ыыталлар. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якуты диэн аатынан булуоххутун сөп. Түлүпүөннэрэ 8 94 294 42 33 нүөмэринэн эһиги эриэҥҥит билсиэххитин сөп буолар. Дьэ, книга чудес диэн бу циркабытыгар икки билиэти оонньото турабын дии. Дьэ, бу туох туһунан бу остуоруйа буолары, дьэ, тугу бэлэмнээбит эбиттэрий маныаха Аскалон Семенов дьэ онно тиийэ сырытта, репетицияларыгар онтон дьэ циркаттан биһиги сюжеты көрүөххэйиҥ. Күн аайы хара сарсыардаттан циркэ аренатыгар бэлэмнэнии үлэтэ өрө оргуйар. Артыыстар хас биирдии хамсаныыларын кичэйэн чочуйаллар, соһутар нүөмэрдэрин өссө тупсаран биэрэллэр. Нуучча уонна хотугу норуоттар остуоруйаларыгар олоҕурбут «Книга чудес» туруоруу таһымынан, көрүҥүнэн, нүмэрдэринэн кэлбит көрөөччүлэргэ астык эйгэни олохтуур дьылҕалаах. Аныгы кэм тэтимигэр эппиэттиир хайа да көлүөнэ ыалдьыкка сөп түбэһэр туруорууну циркэ дириэктэрэ Сергей Расторгуев бэйэтэ хонтуруоллаан салайар. Уратыта диэн быйыл биһиги саамай ураты үчүгэй уникальнай лауреаттарбыт онно-манна аан дойдутааҕы фестивалларга кыттыбыт номердарбыт жонглердар, акробаттар уонна воздушнай салгыҥҥа акробаттар бары кытталлар. Сыана уота-күөһэ дьүрүскэн дьиэрэйиитэ, артыыс тутта-хапта сылдьара барыта чаһы курдук чуолкай буолуохтаах. Эдэр режиссер Фекла Попова-Колесова хамаандатыттан үрдүк таһымы ирдиир. Кини этэринэн маннык курдук туруоруулар биир-икки күн иһигэр бэлэм буолбаттар, кырата сыл аҥаара кэрчик кэм наада. Идеятын буллаҕына биһиги уже сыл саҕаланыытыгар примерно маннык буолуон сөп эбит диэн бэлэмнээбиппит. Онтон сайын сылдьан, сайын устата, күһүн устата бу сценарийбытын чуолаан үчүгэйдик көннөрөн хайаан уже күһүнтэн этиэххэ сөптүй, күһүнтэн уже саҕалаабыппыт. Күнү көрөөччүлэр мин аттыбар туруоруу сүрүн дьоруойдарын толорооччулар олороллор. Ол курдук Александр Оконешников уонна Ян Петров. Дорооболорун уолаттар. Дорооболорун. Мин геройум аата Ваня. Онна Ян бөрө Ваня Волк диэн нууччалыы сказкаттан чуть уларытыллыбыт туга вариана диэхэ. Бэйэҥ персонаһыҥ туһунан кыратык сиһилии кэпсээрэ. Ваня буоллаҕына туйгун үөрэнээччи, наһаа элбэҕи билэр, мындыр өйдөөх, сытыы-хотуу уол диэххэ сөп. Дьэ, бөрө буолар хайдах эбитий? Ыараханнардаах эбит. Мен бастаан бастаан ханаан көрдөххө мен чэпчэки курдук этэ. Но хас выход аайы таххан, постоянно эмоцияны уларыйар, киһи туга уларыйар. Ыараханнаах үчүгэй чэпчэки киһи ылыныан сөп эбит. Бу иннинэ сүрүн оруолларга тиксээччигин дуу? Ох. Очону бу бастакы улахан оруолум. Бу ыт ыт буолбута дии. Ыт ыт буолбут. Ыттан бөрөҕө көстөр. Онон наһаа үчүгэй оруолларга тиксэрэ Сүрүн оруол Сүрүн оруолун кисэ буол. Луна диэн ыттардаах кыыс туһунан историяҕа эмиэ иккиэн онно ыттар буолбут. Дьэ, очоҕуна олох наар иккиэн түбэһэр эбиккит ролларга. Иккиэн. Ардыгар түбэһэн ылабыт. Түбэстэхпитинэ ынырык үөрэбит. Чугас чугастыы табаарыстыы буоламмыт үөрэ-көтө. Оруолбутугар онньуурга чэпчэки буолар диэн. Билиэтиир буоллахха, саҥа цирковой көрдөрүү тахсар буоллаҕына, көстүүмнэр эмиэ сабыс-саҥа буолаллар. Сулустуу күлүмнүүр таҥаһынан бүрүммүт Кирилл Павловы үҥкүүлээ бырайыагынан үгүс киһи билэр буолуохтаах. Кини бу туруорууга Кощей оруолун толороору сылдьар. Наһаа үчүгэй көстүүмнээх эбиккин дии. Эн бу оруолгар киирэргэр анаан-минээн тикпиттэрэ да? Аха, именно бу оруолганнан хаус саҥа көстүүм олох бартытыга сылдьар диэ курдук. Онтон киһи упсанан төһө долгуйар эбитий оруолга тиксэн баран? Тон бастаан долгуйаҕын аха, ол кэттэн үөрдигэн туманнык ролл биэрбиттэрин аха үөрэбин. Ролл онньох маарбытым, онно бастакы главный антагонист буоларбыттан то үөрдэҕим диигэр. Саҥа дьыллааҕы сынньалаҥ кэмигэр оҕолорго уонна төрөппүттэргэ бу курдук астык тэрээһини Саха циркэтин кэлэктиибэ бэлэмнии сылдьар. Книга чудес туруоруу циркэбит уораҕайыгар ахсынньы 27 күнүттэн тохсунньу 11 күнүгэр диэри көстүөҕэ. Аскалон Семенов, Иван Иванов, Саҥа күн. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2025 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 47 аҥаар чаастан опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ. Үрдэл, үрдүккэ үктэл. Самай улахан тэрээһинэ дьэ уонна кэнсиэрэ бу тохсунньу төрдүс күнүгэр буолаары турар дьэ уһун унньуктаах өрөбүллэр хаҕаланыахтара дьэ онуоха тугу кынаһатыаххыт это культурно киһи баран биирдэ эмит отаһынньаныахтаах кэнсиэри көрүөхтээх онуоха опера уонна балет театрыгар эһиги дьэ бараҥҥыт түөттэн уонна сэттэ аҥаар чаастан бараҥҥыт кэнсиэркэ сылдьаарыҥ диэн ыҥырабыт манна дьэ эһиги хас да нэдиэлэ устата көрбүт сөбүлүүр ырыаһыттаргыт диэн ыллыахтар уонна дьэ Кимнээх дьэ кыайыылаах буолаллар эбиттэри, ону эһиги эмиэ бараҥҥыт көрүөххүтүн сөп буолар. Хэттэ аҥаардааҥҥы билиэттэр номнуо бүтэн эрэллэр этэ, түөттээххэ бааллар билигин угуйукка барабыт. Робуна аҕыс час буолла үтүө сарсыарданан саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр уонна баарыҥыттан көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр ити истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Хахабыт сирэ буолан баран дьытымныытын олох тутан турар. Бүгүн 49 градус тымныы сарсыардаттан онон үөрэҕири управлениета иһитиннэрэринэн бүгүн бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри оҕолор дьиэлэриттэн олорон үөрэнэллэр. Ото үгүстэрэ билигин ото бу күннэргэ үөрэнэн бүтэн эрэр буолуохтаахтар дьаһасыарда утренниктара, дьэ Моруос оҕонньору кытта көрсөр бэлэх ылар кэмнэрэ буолбуттара буолуо. Сөп, дьотон күндү көрөөччүлэр бу аҕыс кэнниттэн эмиэ олус интириэһинэй эһиэхэ анаан сюжеттар, ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, онон биһигини кытары бииргэ буолаарыҥ уонна эһиэхэ билиэт оонньуута сылдьабын дии. Ити цирканы көрдүгүт. Наһаа үчүгэй дьэ цирканы дьэ бэлэмнии сылдьаллар, онуоха представление бэлэмнии сылдьаллар, онуоха икки билиэти эһиэхэ оонньото турабын. Саамай саҥа дьылы ким уратытык көрсүбүтүн суруйан ыытыахтаах. Ону дьэ сотору кэминэн биһиги талан ылыахпыт. Мана нүөмэрбитин аллараа экраҥҥа көрдөрдүбүт. Манна суруйан ыытыҥ уонна оттон хаамай уратытык суруйбут биһиги көрөөччүбүтүгэр бу билиэттэри бэлэх уунуохпут. Наһаа үчүгэй дии. Сөп оттон билигин салгыы биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарыгар болҕойобут. Аа, билигин бу халлаан туругун киирэбит сонуннар иннилэринэ киирэн көрүөххэйиҥ халлааммыт туруга хайдаҕый? Саха сирин күнү-дьылы кэтэн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн киин улуустарга сарсыарда биэһэн биир күнүс төрдүөн алта, илин эҥэр төрдүөн тоҕус төрдүөн үс, соҕуруу улуустарга 38 35, Бүлүү бөлөх улуустарыгар төрдүөн үс төрдүөн, Өлүөнэ алын тардыытынан төрдүөн 5 градус тымныы, Арҕаа улуустарга сарсыарда 39 күнүс 35, Халыма Индигир улуустарыгар төрдүөн 2 39, Дьааҥыга сарсыарда өттүтүгэр 41 күнүс 46, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 29 күнүс 31. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 49 градус тымныы салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох уонна бүгүн күнүс тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 4 градус тымныы буолуо. Киһи дьонуттан эргэни, доҕотторгун, биир идэлээхтэргин көрүстүҥ даҕаны дорообо, туох хонун диэбит. Ол иһин хонуннары биэрэргэ киһи ыксыыр, өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара эһиэхэ Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Хорсун буойуттар ааттара үйэтитиллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин Филипп Охлопков аатынан оскуолаҕа Арассыыйа үөрэхтээһинин Дьоруой паартата бырайыагынан анал байыаннай дьайыыга эйэлээх халлаан иһин сырдык олоҕун толук уурбут оскуола араас тылларын выпускниктарын Николай Скрябин, Егор Шишигин ааттарын үйэтитэр үүнэр көлүөнэҕэ патриотическай иитиини күүһүрдэр сыаллаах Дьоруой паартата арылынна. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ чугас дьонноро, оскуола үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Аан бастаан Дьоруой паартатыгар оскуола бастыҥ үөрэнээччилэрэ олордулар. Политикаҕа сыһыаннаах, лидерскэй хаачыстыбалаах буолан баһылыктаан, хайаан үчүгэй холобур буолан, оттон бэйэтин бэриллээхтик патриот киһи курдук бэйэтин көрдөрдөҕө дии. Онно оҕолоргор оттон эмиэ холобур буолан улахан уолбут оттон ВПК факел диэҥҥэ сылдьан лидер буолан, эмиэ улууска бастаан, республикаҕа призер буолан, манна Знамя Победы былырыын парад Победы возглавляйдаабыта. Оннотон первое Знамя Победы эмиэ улууска кэлбитин эмиэ биһи уолбут ылбыта, ол иһин оҕолоргор улахан холобур оҥордо диэммин ис сүрэхпиттэн хайыыбын, бэйэм үс оҕолоохпун, үс уолаттардаахпын, ол иһин оттон патриотическое воспитание өттүтүгэр оттон күүстээх үлэ паапаларын туохтарын киэн тутталлар диэммин эрэнэбин. Уус Алдан улууһун тэрилтэлэрэ, түмсүүлэрэ оҕолорго Саҥа дьыл аптаах тыынын бэлэхтээтилэр. Тэрээһин үтүө санаа харыйата аахсыйыытынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уустук балаһыанньаҕа түбэспит дьиэ кэргэттэр оҕолоругар ананна. Манна сүүстэн тахса оҕо кэлэн ыалдьыттаата, араас маастар-кылаастары көрдүлэр, сайыннарар оонньууларга кытыннылар, оҕолорго анаан Саҥа дьыллааҕы дьүһүйүү көрдөрдүлэр. Манна биһиги махтана этибит тэрилтэлэрбитигэр, биирдиилээн дьоммутугар уонна түмсүүлэргэ улахан махталбытын тиэрдиэтибит. Туу-туу гыналар, холбора туу-туу тэрийдилэр, тэрилтэлэр. Манна буоллаҕына утренниктары тэрийдибит, уонна буоллаҕына араас оҕолорго оонньуулары, билигин араас представлениелар буолуохтара уонна араас конкурстар. Муома улууһун Соболоох орто оскуолатыгар уруһуйу, черчение үлэ уруогун учууталынан үлэлээбит Станислав Хабаров сырдык кэриэһигэр үөрэнээччилэргэ уруһуй күрэҕэ ыытылынна. Ону үтүөкэн уһуйааччы, эдьиийэ Любовь Игнатьева көҕүлүүр уонна бэһис төгүлүн тэрийдэ. Үөрэнээччилэр өскөтүн бастакы сырыыга дьон мэтириэтин уонна дьөһөгөй оҕотун уруһуйдаабыт буоллахтарына, иккис куонкуруска лирик поэт Толомон остуоруйаларынан уонна хоһооннорунан дьүһүйбүттэрэ. Салгыы тыа хаһаайыстыбатын итиэннэ дьиэ кэргэни ойуулаабыттара. Оттон быйыл Уус Алдантан, Мэҥэ Хаҥаластан, Аллайыахаттан уонна Дьокуускайтан кыттан «Оҕо куйуурдуу турара» диэн айымньыны уруһуйдаатылар. Ол ылбычча буолбатах, Станислав Хабаров кэпсээнинэн киинэ уһулларыгар худуоһунньугунан сылдьыбыта. Мин быраатым Станислав Григорьевич оҕо эрдэҕиттэн уруһуйдуур талааннаах. Кини портретист, харандааһынан уруһуйдуур портрет бөҕөлөөх уонна натюрморт уруһуйдуур, айылҕаны уруһуйдуур, таастарга уруһуйдаан манна элбэх баайы тэнийбитэ сувенирнай курдук масляная красканан уруһуйдаан. Бэйэтэ буоллаҕына Санкт-Петербургдааҕы киинэ уонна телевидение университетын бэйэтин кэмигэр үөрэнэн бүтэрбитэ. Бу конкурс халаайы ыытыллар темаларынан уларыйа сылдьан. Амма олохтооҕо уран тарбахтаах маастар Аполлон Захаров сыл аайы Саҥа дьыл бырааһынньыгын иннинэ Амма нэһилиэгин хаар оҥоһуктарынан киэргэтэр. Маастар бу күннэргэ кэлэр сыл бэлиэтин уот кыһыл аты икки сиргэ оҥорон туруорда. Аполлон бэйэтэ Амматааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын хочуолунайыгар үлэлиир. Иллэҥ кэмигэр хаар оҥоһуктарынан дьарыктанан саҕалаабыта сүүрбэттэн тахса сыл буолбут. Кини сыл аайы Саҥа дьыл бырааһынньыгын көрсө хаар оҥоһуктары кыһан биир дойдулаахтарын үөрдэр. Быйыл маастар 2026 сыл бэлиэтин уот кыһыл аты Ньургун Боотур олоҥхо атыгар холоон чочуйан таһаарда. Ньургун Боотур олоҥхотуттан уруһуйун үтүктэн диэххэ. Онон майгыннатан сахалыы тыыннаан тоҥоро сатаатым. Сонно хаалбыт дааны быйыл аҕыйах. Ону мунньан туран качествота эрийбэттэх гынан баран табылла гына оҥоро сатыыбын. Дьону үөрдээри син туох диэн хайахпыта таһа саха дьоно тымныыны куттан охтоох был сылаастыктаннабын уонна туох анааттан дьон сэҥээрэ санаалары сайыбын ол хадда дьоҕурдур Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник ситиһиилээх күнү. Туймаада ырыа судаарыстыбаннай ансаамбылын төрүттээччитэ, уус-уран салайааччыта, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, ытыктабыллаах Светлана Павловна Иванова 75 сааһын туолла. Ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит, эйигин уоннаттан үбүлүөйдээх кэнсиэркэ Георгий Белоусов ыалдьыттаан сюжет устубутун көрүөҕүҥ. Бу күннэргэ Саха Республикатын култууратын үтүөлээх деятелэ, Туймаада ырыа судаарыстыбаннай ансаамбылын төрүттээччи, уус-уран салайааччы Светлана Павловна Иванова 75 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйэ Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатырыгар киэҥ далааһыннаахтык ааста. Биир дойдулаахтара, биир идэлээхтэрэ, айар үлэтин сүгүрүйээччилэр үөрэ-көтө эҕэрдэлээтилэр. Саха Республикатын култууратын уонна духуобунаһын миниистирэ Афанасий Иванович Ноев эҕэрдэ тылыгар Туймаада ансаамбыл саха ырыатын профессиональнай таһымҥа аан дойдуга таһаарбытын махтанан үрдүктүк сыаналаан эттэ. 1991 сыллаахха Смоленскайга ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы куонкуруска ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ ансаамбыл инники дьылҕатын быһаарбыта. Ол курдук 1993 сыллаахха оччотооҕу култуура миниистирэ Андрей Саввич Борисов өйөбүлүнэн Туймаада ансаамбыл судаарыстыбаннай статустаммыта. 1998 сылтан ансаамбылга уолаттар бөлөхтөрө тэриллэн, Светлана Павловна аны кинилэргэ анаан саха ырыаларын элбэх куоласка арааран репертуар оҥорон саҕалаабыта. Билигин аҥардас уолаттар репертуардарыгар сүүстэн тахса ырыа оҥоһуллан, бар дьон биһирэбилин ылыан ылаллар. Ырыа үрдүк искусствотыгар уһуйбут учууталларын, салайааччыларын эҕэрдэлии, ансаамбылга араас сылларга ыллаабыт, үлэлээбит артыыстар бары кэлбиттэрэ, кэнсиэри ордук киэргэттэ, ордук долгутуулаах эйгэни үөскэттэ. Бары билэргит курдук, Туймаада ансаамбыл киэҥ эйгэҕэ тахсыаҕыттан элбэх куолаһынан ыллыыр, тас көрүҥнэринэн да кинилэргэ маарынныыр ансаамбыллар элбээн испиттэрэ. Светлана Павловна кинилэргэ көмө курдук биэс авторскай нотнай хомуурунньугу бэлэмнээн таһаарбыта уонна кини көҕүлээһининэн «Мелодии белых ночей» диэн республикатааҕы вокальнай ансамбллар ортолоругар ырыа конкурса ыытыллар буолбута. Туймаадалар ситиһиилэрин ааҕан сиппэккин. Аан дойду улахан куораттарыгар саха ырыатын иһитиннэрбиттэрэ, хайа уонна Саха сириттэн дойду тэбэр сүрэҕэр Кремльгэ да ыллаабыт ансаамбыл суоҕун кэриэтэ буолуо. 2017 сыллаахха Грузияҕа Фесталония Джорджия диэн аан дойдутаа конкурска лауреат үрдүк аатын ылбыттара уонна Грузия курдук элбэх куолаһынан ырыаны толорор омугу сөхтөрөн кэлбиттэрэ. Светлана Павловна ансаамбылын кыттыылаахтарын, профессиональнай таһымнарын үрдэтиигэ улахан болҕомтотун уурар. Ол курдук, ансаамбыл артыыстара бары музыкальнай колледж кэнниттэн музыка үрдүкү оскуолатыгар үөрэммиттэрэ уонна үөрэнэ сылдьаллар. Туймаада ырыа судаарыстыбаннай ансаамбыла билигин саха култууратын уонна искусствотын эйгэтигэр биир бэлиэ миэстэни ылар, бар дьон кутун туппут, инники күөҥҥэ илдьэ сылдьар, киэн туттар биир бастыҥ коллективпыт буолар. Манна биллэн турар, хормейстер, уус-уран салайааччы, деятель Светлана Павловна Иванова сүҥкэн оруоллаах. Күндү киһибитигэр ис сүрэхтэн махтанабыт, чэгиэн доруобуйаны, бары үтүөнү баҕарабыт. Олус убастыыбын, ытыктыыбын Туймаада ансаамбыл бириэмэ Уонна бу биһиги сахалар ырыа айааччылар ырыаларын барыта үрдүккэ кынаттаан, үрдүк таһымнаахтык идэтии таһымыгар Россияҕа, аан дойдуга биир сахабыт сиригэр буолбакка таһаардылар. Светлана Павловнаны биһиги сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, оннотон саҥа күммүт биэритин салгыы ыытабыт. Маныаха илдьиттэрбит биһиэхэ кэлэ тураллар. Билигин көҕүрэтэммин ааҕыым. Дьикти кэрэ саҥа дьыл устудьуонну сылдьан Хабаровскайга көрсүбүппүт. Уопсайбыт олох Ленин болуоссатын кытта ыкса турар этэ. Онно елка, муус оҥоһуктар, салют, каток. Онно тахса тахса биһи көрсөр этибит итээҕи уон сылларга. Онтон төттөрү киирэн коридорунан бары тахсан эҕэрдэлэһэр этибит. Умнуллубат кэрэ кэмнэр, устудьуоннуу сылдьар кэмнэрбит диэн суруйаллар. Манна буолла түүлбэр хаҥа дьылы көрсүбүтүм оҕо сылдьан наһаа элбэх түүлбүн түһүүрэтим, оскуолаҕа сылдьарбын биир көрүдьүөс баара Дед Мороһу итэҕэйбэт буолбутум, дьиэбэр олорбутум, эһээм баара онно Мороз миэхэ бэлэх аҕалбыта, сүүрэн тиийбитим, охтон иһэн бытыгыттан тутуспутум, бытыга тууллан хаалбыта, мин соһуйбутум диэн маны көрдөөх түгэннэртэн эмиэ суруйан ыыталлар. Сеп күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Убаастабыллаах Дьокуускай куорат уонна Саха сирин олохтоохторо, эһигини Арко мебельнай компания кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Онно анаан акция биллэрэр 10 бырыһыаннаах чэпчэтии ханнык баҕарар перегородкаҕа анал чэпчэтиилээх бырыһыаны уһун болдьоххо төлөһөр гына сакаастыаххытын сөп. Билигин сакаас оҥорон 2025 сыл сыанатынан оҥоттороргутун куоттарымаҥ. Акция бу сыл бүтүөр диэри буолуоҕа, мээрэйин босхо оҥороллор, суруттарыҥ. Арку үлэлээбитэ номнуо 18 сыл буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥороллор, хайа баҕарар улууска ыыталлар. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель диэн аатынан булуоххутун сөп, түлүпүөннэрэ 8 914 294 42 33 нүөмэринэн эһиги билсиэххитин сөп буолар. Күндү көрөөччүлэрбит оҕо аймах кэтэһэр бырааһынньыга саҥа дьылбыт дьэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Баара-суоҕа биэс эрэ хонук хаалла. Элбэх бэлэхтээх, үөрүүлээх-көтүүлээх, аптаах-алыптаах кэми ким күүппэт буолуой? Оннооҕор биһиги улахан дьон оҕолуу иһин биир туох эрэ кэрэҕэ, сырдыкка, туох эрэ баҕа санаа туолуутугар итэҕэйэр, кэтэһэр курдукпут. Оскуола уһуйаан оҕолоро хоһоон үөрэтэн олус кыһаллан кыһыҥҥы бырааһынньыгы күүтэллэр салгыы ааҕар айыы кыһата куруһуок оҕолорун сэргии көрүөҕүҥ. Саҥа сыл салаллан саргыны аҕаллын, үчүгэй сыл үүнэн үтүөнү үксэттин, кэлэр сыл киэркэйэ кэрэнэн сыдьаайдын. Ситиһии сиэттистин, кыайыылыын кыттыстын, алгыспын ылынан аал уотун сандаардын, Алаһан сырдаатын, алааһын аһаттын, Туругун тубустун тус санаан туолуохтун. Ыралаах ыллыгын ырыаҕа ылланныҥ. Эйигин тулалыыр эйэҕэс дьонноруҥ эйэни эрэли эргиччи сиэттиннэр. Саҥаны-саргыны саталлаан салайыҥ. Бу олох суолунан дьол-соргу аргыстаах этэҥҥэ айаннааҥ. Уруй-туску, айхал-мичил! Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан бука баргытын эҕэрдэлиибин. Отто кэлэр сыл бу Россияҕа норуот сомоҕолоһуутун сыла, оттон Сахабыт сиригэр культура сыла буолар диэн бигэргэтиллибит. Оттон ааһан эрэр сыл дьэ бу Аҕа дойду көмүскээччи сылын дьэ биһиги түмүктээн эрэбит. Манан сиэттэрэн биһиги ыалдьыттардаахпыт. Саха Республикатын национальнай архыыбын директорын солбуйааччыта Наталья Степанова бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Үтүө сарсыарда. Ону тэҥэ Иван Спиридонович Жараев аатынан Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай киинин пуондатын харайааччыта Анна Пшенникова бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Үтүө сарсыарданнан кэлэн иһэр хаҥа дьылын эҕэрдэлиибит. Дьэ онно тобу ааһан эрэр аҕа дойду ону көмүскээччи сылын дьэ түмүктэрин кэпсиир буолаха дьэ эһиги үлэҕитигэр хамнаскытыгар дьэ төһө бэлиэлээх ыл буолла эһиэхэ бу? Туох түгэннэри бэлэхтээтэ? Улахан, оттон улахан кыайыы аҕыһуон сылыгар анаммыт улахан үтүө түмүктэрдээх сылааста биһиги национальнай архыыппытыгар. Биһиги кумааҕы докумуоннары харайа сытар буоллахпытына, бу коллегам киинэ докумуоннары харайар. Биһи буоллаҕына кумааҕы докумуоннары харайар буоламмыт, отто биһи дьоҥҥо бу докумуоннарбытын бу кыайыы аҕыһуон сылыгар анаан тугу ханныгы билиһиннэриэхпитин сөбүй диэнтэн икки кинигэни таһаардыбыт. Биирэ буоллаҕына Саха сириттэн Новгород уобалаһын уонна Смоленскай уобаласка кырыктаах кыргыһыыларга Саха сириттэн барбыт дьоннорбут кыттыылара диэн икки улахан кинигэ. Бу кинигэлэрбит улахан биһирэбили ыллылар. Ол курдук Новгород уобалаһын архивнай управлениета сэҥээриини бэйэтэ этии киллэрэн, итиннэ сүрэхтэниитин кинилэр куйаар нөҥүө бэйэлэрэ этии киллэрэн ыыттылар. Уонна Смоленскай ити Смоленскай государственная библиотеката эмиэ итини сэҥээрэн эмиэ улахан дьон элбэҕи дьон тоҕуоруһан эмиэ улахан ити сүрэхтэниини ааста. Онон буолла холобур биһиги Россия таһымыгар эмиэ ити итинник биллэн аастыбыт. Уонна оттон быйыл биһиги улахан проегы түмүктээтибит. Ол курдук сыыппараҕа көспүт докумуоннарбытын сэрии хонуутугар кыайыы уһан уһан сыллыбыт эрэ буолбатах бу тыылга хаалбыттар биһиги саха сирин дьоно эргэттэн тыылга көмө оҥоро олорбуттара. Ол курдук ол тыылга хаалбыт дьоннорбут кыайыы сэрии сылларыгар үтүөлээх үлэлэрин иһин диэн наҕараадаламмыт дьон испииһэктэрин таһаардыбыт. Ити сыыппараҕа көһөн барыта 59 тыһыынчаттан тахса киһи аата холобур ити биһиги саайпыт нөҥүө барыта көстөр. Онон дьон эмиэ элбэхтик туһанна. Онно биһиги ааҕар саалабытыгар улуустартан кэлэннэр эмиэ ити кыайыах уһун сылыгар элбэх кинигэни таһаардылар, үөрэтэннэр. Онон мин Мэҥэ Хаҥаластары чопчу бэлиэтиэм этэ. Үрдээх элбэх нэһилиэктэринэн хас биирдии нэһилиэк бэйэтин дьонун сэрии сылларыгар тыылга үлэ-хамнас хайдах этэй диэн сэрии кыттыылаахтарын барытын эмиэ ити ахтан санаан аастылар. Онон сүрдээх ити кинилэр эмиэ улахан үлэлэрэ буолар дии саныыбын. Себетта Анна Владимировна эһиги үлэҕитигэр хамнаскытыгар эмиэ дьэ бу наһаа эмиэ хаһан эрэ кэпсээн аһарбытыҥ дии. Араадьыйаҕа кэлэн дии. Кэпсээбитиҥ. Тон күндү күөх экраны көрөөччүлэри барыларын саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бэйэм коллегаларбар эмиэ экран нөҥүө эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһиги тэрилтэбитигэр оттон бу сыл ситиһиилээхтик түмүктэнэн эрэр. Ол курдук биһиги оттон Москва Красногорскай киинэ архыып докумуонуттан быйыл Улуу Кыайыы аҕыс сылын көрсө үс сэдэх киинэ докумуонун буллубут. Ол киинэ докумуоннарбыт улуустары кытары сибээстээхтэрин быһыытынан биһиги ол улуустарга быйыл сырдатыы үлэтин, чинчийии үлэтин ыыттыбыт. Ол курдук Амга встречает однополчан диэн киинэни буллубут, 70 сыллаах. Ветераны на Волгоградской земле диэн. Уонна маршал Василий Иванович Чуйков диэн киинэҕэ аатырбыт артиллерист Гаврил Протодьяконов баар кадрдарын булбуппут. Ол киинэ буоллаҕына Чурапчылар заказтарынан документальнай киинэ оҥоһуллан тахсыбыта. Гаврил Протодьяконов 105 сааһыгар аналлаах документальнай биһиги архивнай материалбытыгар олоҕуран олус диэн махтаммыттара. Олус туох киинэ тахсыбыта. Интэриэһинэй киинэ. Оннуттан тэрилтэбитигэр биир бүтэһик тэрээһиммитинэн «Подвиг в каждом кадре» диэн фестиваль оҥорбуппут. Ол онно Аҕа дойду сэрии кыттыылаахтарын материалларынан 13 улуустартан киирбит материаллары таламмыт, 13 улуус онно кыттыбыта. Уонна анал байыаннай дьайыыга эмиэ үлэлэстибит. Ол курдук пуонда тэрийбиппит. Онно биһиэхэ оттон аҕалан материал бөҕө туттарбыттара. Колесов, Олег Колесов туттарбыта, Петр Шестаков уонна Светлана Лаврентьева, Диодорова. Тэнник быйыл олус элбэх үлэни ыыттыбыт. Аны буллаҕына билигин көннөрү дьон маннык эһээлэрин, тетайдарын ахтаннар кинилэр инник баҕар аудиовизуальнай да өттүнэн буоллун, баҕар хоруллубут хоруллубат диэн баҕар кинигэ таһаарынар хыыбыкытыр үлэлиэхтэрин баҕараллара буолуо. Маныаха кинилэр бастаан тугу гыналларыгар сүбэлиэххит этэ эһиги. Икки тэрилтэ эһиги иһин биритимнээхтик үлэлииргит буолуо дии. Кинигэ таһаарар буоллахтарын аан бастаан ааҕар саала нөҥүө үлэлииллэр буоллаҕа дии. Докумуоннары үөрэтэллэр. Холобур, ол уонна уопсайынан биһиги сыыппараҕа көспүт Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара сэриигэ кыттыыларын туһунан биһиэхэ эмиэ сыыппараҕа барыта көһөн турар. Ким хаһан ханнык военкоматынан ыҥырыллыбыта сэриигэ төннөн кэлбитэ, уонна наҕараада тахсан кэлэр да тахсан кэлэр наһаа үчүгэй аха фамилия имя отчество маннык таһаардаххына бэйэтэ тахсан кэлиэн да сөп уонна уопсайынан военкоматынан эмиэ көрдүөххэ сөп онон баллаана биһиэхэ ити өттүнэн биһиги дьоҥҥо чэпчэтиини оҥоробут оҥороммут иккис сылын итинник кыайыы аҕыс сылыгар анааммыт диэн үс сылтан туохтаан үлэлээбиппит уонна онтубут өссө үлэлии турар үс сыл буолла. Ити проект эрдэттэн бэлэмнэнэн аха. Уонна буоллан оттон хас биирдии киһи туһунан эмиэ докуменнар баар да буолуохтарын сөп. Эрии иннинэ ханнык тэрилтэҕэ үлэлээбитэ. Тыыл бэтэрээннэрин киэнэ. Тыыл бэтэрээннэрин киэнэ эмиэ баар. Уонна итини наҕараадаламмыт дьоннор Уонна сэрии сылларыгар ото холкуостар хайдах үлэлии олорбуттарын туһунан, уопсайынан докумуон элбэх сэрии сылларын киэнэ. Ороҕоттон латиницанан били сахалыы алпаабытынан уруллубут буолан, баҕар аарга ыарахаттардаах буолуон сөп, ону биһи эмиэ көмөлөһүөхпүтүн сөп. Ааха, наһаа үчүгэй. Аудиовизуальнай өттүтэ баар диэн дьэ. Аха, биһиги буоллаҕына ити бу НБК-ҕа эмиэ бэйэбит телевизионнай проектордаахпыт. Олора «История в кадрах» диэн Саҥа күҥҥэ көстөбүт сахалыы уонна нууччалыы. Онно холобура интернетинэн киирэн ол программаларбытын көрүөхтэрин сөп. Оннотон бэйэбит эмиэ Курашова 46 диэн центрга барбыт. Онно кэлэн эмиэ көрдөөччүлэр, тэн үөрэтээччилэр, архивистар, историктар кэлэн эмиэ биһиэхэ ото хас биирдии ханнык баара киһи кэлэн кэллэҕинэ баҕарар докумуонун булуон сөп. Булан аны буоллаанча барытын булан баран киһи аны үйэтитиэн баҕарар дьэ барытын оҥордум буллум наһаа үчүгдүк көмөлөһөн биэрдигит онуоха буолла ону барытын оҥорон баран мин үйэтитиэхпин баҕарабын эмиэ эһиэхэ хаалларабын да хайдаҕай Оттон кинигэ быһыытынан хаалларыахтарын сөп уонна буоллаҕына оттон докумуон да туттарыахтарын сөп холобур кинилэргэ дьиэ аймахтарыгар дьиэтээҕи архивтарыгар урукку докуменнар баар буоллахтарына, биһиги сэрии кыттыылаахтарын туһунан эмиэ докумуоннары тутабыт. Ол курдук туттарааччы да элбэх биһиэхэ. Уонна биһиэхэ участники Великой Отечественной войны диэн эмиэ архивная коллекция да баар, фронтовые письма архивная коллекция баар, фронтан ыытыллыбыт суруктары эмиэ тутабыт. Ити курдук эмиэ хайа баҕарар өттүнэн биһиэхэ таҕыстахтарына биһиги көмөлөһөбүт, ыйан кэрдэн биэрэбит. Ол аата нэһилиэнньэ көхтөөхтүк кыттар буллаа дии. Аха. Улаханнык. Биһиги холобура тэрилтэбитигэр биэһин үс тыһыынчаттан тахса. Киинэ докумуон учуокка турар. Бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабын. Дьэ үйэлээх үлэни оҥоро сылдьаҕыт. Онон оттон кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эһигини, эһиги тэрилтэҕитин истинник эҕэрдэлиибин. Сөп күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Сонуну салгыыбын үтүө сарданан. Сыл ахсын үгэс быһыытынан Москубаҕа «Старт в космос» өрөспүүбүлүкэтээҕи олимпиада призердара уонна кыайыылаахтара мусталлар. Бу сырыыга Саха сирин араас оройуонуттан уон оскуола оҕото барда. Оҕолор программалара киэҥ этэ, ол курдук Звездный городокка, спортивнай аэродромҥа, түмэлгэ сырыттылар. Космонавтары, летчиктары Москубаҕа үөрэнэр биир дойдулаах устудьуоннары кытта көрүстүлэр. Сырыы Николаевскай ааҕыы кэмпириэнсийэнэн түмүктэннэ. Манна оҕолор бэйэлэрин инники былааннарын, научнай бырайыактарын кэпсээтилэр. Вот эти центр подготовки космонавтов дьоннортон космос космонавт хайдах буолуохха космонавт хайдах буолуохха сөбүн билэллэр космонавтар тон били отбор ааһаллар дии ону хайдах ааһалларын үөртүлэр ону ону таһынан өссө биһиги космонавтар хайдах бэлэмниилэрин көрдүлэр арааһына онно центрифуга диэн баар эбит өссө били перчаточный бокс онно били скафандрдар игин онно тон били ууга гидролаборатория диэн баар эбит онно ол космоска имитация вот блин космоска аһаҕас космоска тахсан имитацияланна дьарыктаналар онно оҕолор бартын воочию дьиҥнээх ол дьиҥнээх космонавтар дьарыктана сирдэрин көрдүлэр. Бары бииргэ кыайыыга диэн ааттаах байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр аналлаах Илин эҥэр бөлөх волонтердарын хамсааһынын форума Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр ыытылынна. Манна уопсайа алта улуустан волонтерскай киин бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн кытынна. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан биир дойдулаахтарыгар көмөлөһөр сыаллаах араас хайысханан үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Форум иитинэн быыстапка тэрийэн таҥас-сап тигэллэрин, харысхал, блиндажнай чүмэчилэри оҥороллорун уонна атын хайысханан үлэни билиһиннэрдилэр. Маны сэргэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара ыыппыт махтал тылларын волонтердар иһиттилэр. Волонтерскай хамсааһыны күүһүрдүөхпүтүн баар бэйэм СВО кыттыылаах буолан быһыытынан суолтатын өйдүүбүн. Өссө элбэтиэххэ наада диэммин мин ыҥырабын уонна түмсүү үлэтин норуот иһигэр механизм волонтерскай хамсааһын эмиэ күүһүрдүү диэн түмсүүтэ суох кыайыы түгэни кэлиэ суоҕа диэн туохтаахпын. Онон оттон ыччат дьоҥҥо тиэрдэн тэҥҥэ күүскэ үлэлиэххэйиҥ диэн оннуттан бэйэлэрэ саҥа ньымалаах буоллахтарына атын волонтердорunu көрөннөр эмиэ бэйэлэригэр эмиэ ыланнар опыт атастаһаннар үлэлэрэ күүһүрүө диэммит эрэнэбит. Дьокуускайга уус-уран гимнастикаҕа өрөспүүбүлүкэ чемпионатын үһүс түмүктүүр күнэ буолла. Хас биирдии категорияҕа кыайыылаахтары быһаардылар. Оттон ааспыт күн хамаанда үлэтин сыаналаатылар. Ону кытта биирдиилээн кыттааччылар истэригэр туспа көрүҥнэргэ мэтээллэр оонньоннулар. Турнир түмүгүнэн Уһук Илин чемпионатыгар кыттарга регион сүүмэрдэммит хамаандата тэрилиннэ. Оттон хас биирдии гимнастка кыттарыгар мин саныахпар саамай ыарахана диэн туох буолуо бэйэтигэр туруоруммут сыалын ситиһэригэр. Холобур, бу бүгүҥҥү выступлениебар мин постановкам ис туругун диэххэ да ис хоһоонун, то есть ис хоһоонун арыйыахтаахпын, көрдөрүөхтээхпин диэн сыалын толороругар ыарахан дии саныыбын. Манан таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2025 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 47 аҥаар чаастан опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ. Үрдэл, үрдүккэ үктэл. Дьэ ити курдук үрдэлбит буолара чугаһаата. Мин эһиэхэ бүгүн оонньуу биллэрбитим. Ол курдук циркаҕа буолар наһаа үчүгэй представлениеҕа икки билиэт биэрэбин. Маныаха буоллаҕына илдьиттэргитин хуруйан ыытаарыҥ диэбитим. Хаамай-хаамай умнуллубат хаҥа дьыл, ураты хаҥа дьыл диэн дии. Онуоха буоллаҕына манна илдьиттэр кэлэллэр да кэлэллэр. Өссө да ыыта тураарыҥ тоойутаххытына түмүгү сотору кэминэн ыалдьыт ыйын кэнниттэн таһаарыаҕым сөп. Мин 1977 сылы роддомҥа көрсүбүтүм, подзвон кремлевских курантов маҥнайгы оҕобун төрөппүтүм, онон дьэ өйдөнөн хаалбыта диэн. Наһаа үчүгэй 1977 сыллаахха олох били кураан аллара оруобуна ол кэмҥэ дьэ кини оҕоломмут эбит. Үтүө сарсыарданан мин икки сыллааҕыта Казань куорат главнай елкатын анныгар көрсүбүтүм, хаха сирэ былаахтаах диэн. Хуруйан ыытар, дорооболоруҥ ол быыһыгар эҕэрдэ кэлбит. Күндү күтүөппүтүн аҕа дойдуну көмүскүү сылдьар киһибитин, Докторов Терентий төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ доруобуйаны ситиһиини баҕарабыт, эйигиннэн киэн туттабыт, этэҥҥэ буоларгар баҕарабыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһа Ороссолуодаттан Антонина, Константин Яковлевтар илдьиттэрин ыыталлар. Өссө илдьит баар, Саҥа дьылы икки төгүл дьикти кэрэтик көрсөн турардаахпын. Бастакыта Москваҕа үөрэнэ сылдьан Сэбиэскэй Сойуус араас омуктарын кытта Саха сирин бириэмэтинэн киэһэ 9 чаастан омук кыыһыттан саҕалаан хас чаас аайы араас омук ыччаттарыныын Уһук Илинтэн бу нуучча сэбиэскэй кэрий онтон биһиги сахалар онтон сыыйа Сибиир Урал омуктара Долган Башкир Татар Коми ыччаттара тиһэххэ Москубабыт кэминэн көрсүбүппүт. Иккис дьикти Дьокуускайтан Ньурбаҕа көтөн иһэн самолекка көрсүбүппүт. Бэрт көрүдьүөс дьикти этэ сир халлаан икки ардыгар Саҥа дьыл итинник көрсөн турардаахпын диэн биһиэхэ манна көрөөччүбүт суруйан ыытар. Чэ итигирдик күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги ыалдьыттаахпыт. Бу ыалдьыппытын кэнтэ онно кэлэр сылга биирдэ көрсөбүт. Онон дьэ айар саҥа таһаарылар акциялар айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Сардана Томская бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Сардана эйин кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибин уонна дьэ туох онуннаах кэллиҥ? Киһи Сарданан оннуттан кэлэн иһэр саҥа дьылынан барыгытын эҕэрдэлиибин уонна бүгүн мин эһиэхэ бэлэххэ тугу биэриэххэ сөбүй диэн көрдөрө аҕаллым. Саҥа дьылбыт бу кэллэ, сорох киһи эрдэ бэлэҕин ылар, оттон сорох киһи бу бырааһынньык үгэнигэр көрдүү сылдьара буолуо диэн сөп. Оҕо ымыыларыттан, харысхалларыттан саҕалыахпын баҕарабын. Маннык биһиэхэ оҕолору харыстыыр, араҥаччылыыр ымыылар кэллилэр. Ол курдук кыыс оҕо кыптый буолар һэп. Маннык бэйэтэ аккырыыккалаах уонна алгыс тыллаах. Онон били бэйэҕит маннык баҕа санааҕытын кылгастык кимиэхэ кимтэн хоруйдугут даҕаны бэлэххэ наһаа үчүгэй буолуоҕа. Ону тэҥэ уол оҕо ымыыта быһыччы диэн буолар һэп. Эмиэ бу маннык быһах сылдьар, бу маннык кыра. Онно эмиэ алгыс тыллаах, онно эмиэ хоруйаргытыгар миэстэлээх диэн буолар. Ону билиги эһиги ханнык эмит сүрүн бэлэҕи кытта бу манныгы оҕоҕутугар диэн анаан биэрдэххитинэ үчүгэй буолуоҕа. Ону тэҥэ билигин оттон дьон бөҕөтө остуолбутугар тугу астаан угуохха сөбүй диэн толкуйдуохха сылдьаллара буолуо. Ону маннык саха аһа ырысыаптара диэн кинигэ кэллэ. Оттон биһиэхэ элбэх саха аһын ырысыаптара бааллар. Оттон бу уратыта диэн аныгылыы буолар. Төрүт астан ураты сонун ырысыаптар диэннэр. Холобур, эһиги толкуйдуур буоллаххытына, тайах этин рулета диэн баар. Бу манна хайдах астанара сылдьар, онно састааба барыта киирэн сылдьар, ону эһиги тутатына арыйдыгыт даҕаны астаан барыаххытын сөптөөх диэн. Оттон бырааһынньыктарга эрэ буолбакка, эһиги күннээҕи оскытыгар эмиэ толкуйдуоххутун сөп буоллаҕа дии, били киэһэ кэллин даҕаны тугу астыахха сөбүй диэн. Ону тутатына ылан баттаатын даҕаны эһиэхэ бэлэм ас баар буолуоҕа диэн. Ону тэҥэ биһиэхэ айар, айар таҥас диэн бренднаахпыт дии. Үлэлээбитин номнуо ыраатта, онно элбэх таҥас бөҕөтө тахха турар. Ол курдук көрдөрүөхпүн баҕарабын бу маннык футболкалары. 100% хыбылар, саха буолан сандар, киһи буолан килбэй диэн айар бренд лозунга буолар. Этиитэ буолар, ону бу маннык билиҥҥи тон трендынан диэххэ буллаҕа дии оверсайзнай киэҥник олорор туга түһэ сылдьар бу саҕата. Уонна хаһан диэн этэр Онно уонна хаһан диэн баар, оттон эр киһи уонна дьахтар даҕаны кэтиэн сөптөөх диэн. Оттон уонна хаһан диэммит бу манна биэс харах харысхалбыт сылдьар, онон эр киһи кэтэр диэн буолар. Ону тэҥэ бу маннык эмиэ тохтаахпыт, харысхаллаахпыт уонна алгыс тыл хурулла сылдьар буоллаҕа дии. Аһаат итэҕэйэбин аар айылҕабар диэн. Онно бу маннык наһаа үчүгэй та кэрэ аҥардарга сахабыт кэрэ туга киэргэлэ илин кэбиһэр сурулла сылдьар. Онно эмиэ манна туораттан көрдөххүнэ мэнээх буолбакка алгыс тыллар баллар. Айылҕабар сүгүрүйэбин, өбүгэлэрбин ытыктыыбын, ааспыкка махтанабын, инникигэ итэҕэйэбин. Наһаа үчүгэй дьаҕат. Наһаа үчүгэй. Ону бэлэххэ оттон эмиэ чугас киһигитигэр, доҕотторгутугар, кэллиэгэлэргитигэр бэлэхтээтэххитинэ наһаа үчүгэй истиҥ бэлэх буолуоҕа. Ону тэҥэ бу маннык олбохтор Аһам баар наада. Аһам баҕар наада. Оттон били сорох дьоннор хайыылара ол ыһыахха эрэ тутуохха сөп диэн суох оннук буолбатах. Билиҥҥи үйэҕэ ханна баҕарар туохха сөп холобур бу кириэслэҕэ диваҥҥа быраҕан кэбистэххитинэ киэркэйэ түһэр дьиэбит диэн уонна сахатыына баар буолар. Аны киһи бэйэтин ньиги ылыммата бэлэххэ бэлэхтиргэ шөйди. Онон бу айар кыһа бары маҕаһыыннарыгар бааллар. Ону тэҥэттэн эмиэ дьон календаардарын, халандаардарын өссө да ыла илигэ буолуо. Ону ыла илик дьоннорго биһиги акция биллэрдибит. 31 чыһылаҕа диэри сыл бүтүөр диэри эһиги үс акцияны сүрүн туохтарбытын саха ыалын халандаара, быһыллар халандаары хүрбэ бырыһын чэпчэтиилээх ылыаххытын сөптөөх. Ону тэҥэ блюдо для всей семьи диэн халандардаахпыт эмиэ наһаа үчүгэй дьиэ эркинигэр ыйанар. Онно бу манна араас эмиэ ырысыаптар бааллар. Эмиэ оттон Саҥа дьыллааҕы остуолгутун араас бырааһынньыктарга киэркэтэргэ диэн. Ону тэҥэ «Притвори мечту жизнь» баҕа санааҕын олоххо киллэр диэн баар. Бу манна оттон хас даҕаны киирэ астрологичнай прогнозтаах, ону били холобур хаһан баттахпын кырыттарабыный оччоҕуна хаччы киирэрий диэн билиҥҥи үйэҕэ били наһаа сүрүн буолла дии. Ону маннык арыйдахпытына биһиэхэ барыта сурулла сылдьар. Холобур хаһан дьиэбин өрөмүөннүүбүн, оччоҕо табыгастаах буолларый, хаһан көтөбүн, хаһан тапталга ыал буолабын эҥин диэннэр бу маннык барытын наһаа сурулла сылдьаллар. Онон тэҥэ холобур били күҥҥэ сүүс хардыына хаамыахпын наада эҥин диэн манна трекер привычек диэн баар. Онон бу үс халандаары эһиги барытын хүрбэ бырыһыан чэпчэтиилээх ылаҥҥыт, бэлэх даҕаны, бэйэҕит даҕаны дьиэҕитигэр, үлэлиир сиргитигэр даҕаны туруоруккутун сөптөөх. Оннуттан санатыахпын баҕарабын биһиги аахсыйабытын Саҥа дьыллааҕы аахсыйабытын 100 сылынан 101 диэн. Эһиги холобур буоллаҕына ханнык баҕар бэлэҕи ылаҕыт, үс тыһыынча солкуобайга уонна сүүйүүлээх бириистэри кыайан ылыаххытын сөптөөх. Ол курдук бириистэрбитигэр миэстэннэн убаһа этэ, ынах этэ, уматык уонна дьааһык, арыы онтон да атын сыаналаах бириистэри кыайан ылыаххытын сөптөөх. Бу аахсыйабыт розыгрышпыт, оонньуубут тохсунньу 11 күнүгэр диэри буолар, онон тиэтэйин, холобур бэлэх ылан бараҥҥыт эһиги сыаналаах биристэри сүүйэн ылыаххытын сөптөөх. Наһаа үчүгэй олох истэн баран олоруох курдукпун. Аны туран бу айар кинигэ маҕаһыына хаама элбэх маннык маллаах-аллаах ассортименнаах ханна баары ханна барабытый холобур бүгүн көрдүбүт дьонно баҕар ким эрэ футболканым сырбыта буолуо баҕар ким эрэ олбоҕум сырбыта буолуо Ханна бу барыта баарый? Отто биһи куорат үрдүнэн элбэх точкалардаахпыт, онно улахан маҕаһыыннарбытынан дьиэтэр буоллахпытына Бичик плюс ити Курашов уулуссатын Хүрбэ төрдүс дьиэтэ, Дом профсоюзов бастакы этээһигэр киириҥҥэ тылыаххытын сөптөөх. Уонна тыһыынча тысяча мелочей атыы-эргиэн киинигэр үһүс этээскэ баарбыт, ТРК-ҕа баарбыт, уонна бу соторутааҕыта саҥарыллыбыппыт Ураса Молга диэн. Ити атыы-эргиэннэр холобур центрга, кииҥҥэ киирбэххэ эһиги бэйэҕит чугастыы дьиэҕититтэн ылыаххытын сөптөөх. Онуттан санатыахпын баҕарабын, биһиэхэ дьиэҕитигэр диэри босхо аҕалан биэриэхпитин сөптөөх. Условиябыт эмиэ боппуростуой 2000 солкуобайтан үөһээ аллаххытына диэн. Хас 2000 солкуобайтан. Наһаа үчүгэй дии. Дьиэбэр олороммун эрэ олох аҕалан биэриҥ диибин 2000 хуммаҕым. Олобор хорох маҕаһыыннарбыт эттэҕэ аҕыска диэри үлэлииллэр, ону үлэ кэнниттэн эһиги били айар точка.ру интернет маҕаһыыммытын да нөҥүө, WhatsApp да нөҥүө, төлөпүөн да нөҥүө эрийэн тиийдэххитинэ биһиги вакцинан игин суруйдаххытына биһиги оттон аҕалан биэрэбит. Аха. Аны тугар бу халандаардартан ураты туох акция баарый, туох чэпчэтии баарый хаҥа дьылына? Ото билигин ити сүрүммүт диэн онньуубут буола турар, айар сүүс сылынан сүүс бириис, онно бу пока халандаардарга эрэ диэн биллэрдибит диэн. Сэбдьити курдук биһиэхэ айар саҥа таһаарыылар аахсыйалар диэҥэ дьэ бу наһаа үчүгэй хаҥа дьыллааҕы бэлэххэ биһиэхэ Сардаана наһаа үчүгэй кэпсээтэ ол курдук эһи бэлэххэ бу маллары-халлары эһиги ылыаххытын сөп буолар. Оттон илдьиттэрбитигэр биһиги киирэбит, илдьиттэргэ киирэр буоллахпытына манна хаҥа дьыллааҕы билиэппитигэр дьон хуруйаллар да хуруйаллар циркаҕа бараар иһэ. 1997 сылы фермаҕа үлэлии сылдьан көрсүбүттээхпин. Биир эдэр ынаҕым бастакы төрөөбүт этэ, онтум киэһэттэн ыла төрөөрү ыалдьан барта. Уонна дьэ 12 чугаһыгар төрөөбүтэ инньэ гынан 12-бин саҥа инчэҕэй торбоһу кытта көрсүбүтүм диэн эмиэ наһаа интириэһинэйдик уруйбут. Дьэ маны дьэ биһи хайдах талан ылабыт, бары наһаа үчүгдүк уруйбуттар, ото манна биһиги дьэ биир идэлээхтэрбитин кытары бары талыахпыт уонна оттон быһа эпииргэ сотору кэминэн биһиги кыайыылаах көрөөччүбүтүгэр хайаан даҕаны эрийэн тиийиэхпит. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабын. Ото ти халандаар этэр туһунан ти бу наһаа халандаар баар. Манна халандаар оҕо сылдьаргытыттан бары өйдүүр буолуохтааххыт. Чахчы ынахпыт хас эрэ кэмҥэ ханнык эрэ күҥҥэ төлөөтө, ханнык эрэ кэмҥэ диэн барытын наһаа үчүгэй манна дьонмут эһээлээх эбээлэрбит бары хуруна сылдьааччылар дии. Себото билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, наһаа үчүгэй хадара саҥа дьыл тыына кэлэр курдук халлааммыт төһөннө маннык тымныы турар даҕаны хадара дьиҥнээхтии тымныы моруос оҕонньорбут дьэ бу тиийэн кэлиэх курдук. Онон дьэ тымныылар сотору кэминэн бүтэн хаалыахтара ээ дьэ тымныылар маннык этилэр дуу диэн дьэ умнан да кэбиһиэхпит. Хаха эрэ бэйэтэ онон күндү дии. Кыһыммыт тымныы, хайыммыт куйаас. Дьэ итигирдик. Билигин салгыы парламент илдьитэ норуот дьокутааттарын бу нэдиэлэтээҕи үлэлэрин биһиги биир дэлээхпит Татьяна Филиппова сырдатар. Үтүө сырданан, бу нэдиэлэҕэ өрөспүүбүлүкэ олоҕор суолталаах икки бөдөҥ тэрээһиҥҥэ тохтоон ааһыам. Өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыга Ил Түмэҥҥэ үгэс буолбут туһаайан этиитин оҥордо. Кини олох бары салаатын хабан, ааһан эрэр сыл түмүктэрин ырытта, чаҕылхай көрдөрүүлэри бэлиэтээтэ. Төһө да судургута суох кэмҥэ олордорбут, Саха сирэ саҥа сылга кэккэ ситиһиилээх хардыылыыр. Балачча ыарахан бириэмэ олордорбут да буоллар, биһи республикабытыгар хайдыы бара турар. Экономика да өттүгэр, биһиэхэ бу тутуу да өттүгэр, социальнай сфера өттүгэр, дьиэ тутуутун да өттүгэр ол туппутун ыһыктыбакка өссө кэлэр сылганы биһиги өссө күүһүрдэн биэрэбит, ситиһиэхтээхпит диэн бу үрдээҕи миэхэ эмиэ бэлиэтии иһиттим диэн этиэхпин наада. Уонна бу 2026 сыл Биһиэхэ Россия үрдүнэн билэргэ курдук норуоттар биир сомоҕолооһун буолар сылларынан биллэриллибитэ. Биһи Россиябыт президенэ Владимир Владимирович Путин этиитинэн онно сөп түбэһиннэрэн бу Ил Дархаммыт кэлэр 2026 сылы культура сылынан биллэрбитэ хаама сөптөөх ааҕаммыт. Кырдьыга да култуура сомоҕолуур түмэр күүс. Кэлэр сылга норуот үйэлэри уҥуордаан илдьэ кэлбит баайын харыстааһын, сыаннастарын бөҕөргөтүү өссө күүһүрүө. Онон бу салаа үлэһиттэрин улахан сорук күүтэр. Биһиги өрөспүүбүлүкэбит атын регионнарга холоотоххо, култуура салаатыгар тус сокуоннаах. Ол иитинэн үүнүү-сайдыы кэтэһэр диэтэхпитинэ алҕаһаабаппыт. Бу сокуон чэрчитинэн күн бүгүн хас биирдии нэһилиэккэ культура дьиэлэрэ, норуот айымньытын дьиэлэрэ, кииннэрэ үлэлии-хамныы олороллор. Онон культура сүрүн соруга, сыала диэн бу харыстааһын, тарҕатыы, үйэтитии, ол өттүнэн биһиги үгүс регионнарга холобур буолабыт. Бу тыа сирин Аҕыйах ахсааннаах нэһилиэк култууратын дьиэтэ хайдах үлэлиэҕэй уонна хайдах салаллыаҕай, инникитин туохха олоҕуруоҕай диэҥҥэ мин санаабар бу биллэриллибит сыл олус өйөбүллээх уонна көдьүүстээх буолуоҕа диэн эрэнэбин. Ил Түмэҥҥэ ананар туһаайыыга социальнай бырайыактар олох таһымын үрдэтии ньымалара улахан сэҥээриини ылла. Аҕа баһылык демография стандарта үлэлээн саҕалыахтааҕын эттэ. Хүрбэ биэс тыһыынчаттан тахса киһи дьадайыы таһымыттан тахсыбытын иһитиннэрдэ. Уонна да атын Ил Түмэн дьокутааттара туруорсубут соруктарын олоххо киллэрэри эттэ. Биһиги норуот депутаттара элбэхтэ туруорсубут бу майскай ураахха киирбэтэх хамнастара улааппатах үлэһиттэр хамнастарын индексациялыахха наада диэтэ бу кэлэр сылга уонна тон болҕомтобутун уурукка диэн бырабыыталыстыбаҕа ыҥырыы эттэ. Уонна туох баар бу оҕо төрөөһүнүгэр аҕам саастаах дьоннорбутун өйүүргэ хайысхалар сайда туруохтаахтарын бигэргэттэ. Айсен Николаев урукку да сылларга курдук улахан болҕомтону үөрэх, медицина, промышленность, урбаан салаатыгар уурда. Арктикаҕа айан-сырыы кыһалҕата быһаарыллыахтааҕын, түргэн интернетинэн бары хааччыллыахтаахтарын, ону сэргэ креативнай экономикаҕа сайдыыны, оҥоһуу өй көмөтүнэн үлэ көдьүүһүн үрдэтиини таарыйда. Биллэн туран, тутуу, гаастааһын болҕомто киниттэн түһүө суохтаах. Оскуолалар тутуллан киириилэрэ төһө даҕаны бүгүҥҥү ыарахан бу бюджеппит ыараханын иһин иһин биир үлэлэр барбыттар, бара да тураллар. 2026 сылга Бүлүү өрүспүт хаҥас биэрэгэр турар нэһилиэктэргэ гаастааһын үлэтэ саҕаланыаҕа диэн буолла уонна салгыы Ньурба улууһугар барыахтаах диэн итини мин үрдээҕин хайҕыы иһиттим. Ааһан эрэр нэдиэлэ өссө биир тутаах түгэнэ Ил Түмэн 16 уочараттаах пленарнай мунньаҕа буолар. Норуот дьокутааттара 18 боппуруоһу көрдүлэр. Ол иһигэр историяҕа киирэр сүҥкэн суолталаах, түөрт сыл устата киэҥник ырытыллыбыт өрөспүүбүлүкэ инникитин торумнуур олохтоох салайыныы туһунан сокуон барылын ылыннылар. Хас биирдии бу республика олохтооҕун таарыйар сокуон, онуттан улахан үлэ барда, манна сокуону бырайыагын барылын оҥорорго даҕаны уонна бу бастакы ааҕытын кэнниттэн биһиги онно чопчулаан онно хитэрэн биэрэрбитигэр балачча үчүгэйдик чочуллан биһиэхэ сокуон быттын ылылынна диэн мин дьоҥго эһэргэ тириэрдэбин. Санаттахха, муниципальнай куорат таһымыгар уонна тыа сирин нэһилиэгин баһылыгар хандьыдааттары туруорууга хааччах суох. Маны сэргэ ким баҕарар, хайа баҕарар түмсүү бэйэтин хандьыдаатын киллэриэн сөп. Итиэннэ кистэлэҥ куоластааһын тохтуур, ол эбэтэр муниципальнай тэриллии баһылыгын талыы бэрээдэгин бэрэстэбиитэллээх уорган бэйэтэ быһаарар. Биһи окоммута туох даҕаны хааччаҕы манна киллэрбэтибит. Баар хааччахпыт иккиэйэх. Ол курдук бу киһи кандидат буолар киһи 21 сааһын туолбут буолуохтаах уонна сууттамматах буолуохтаах. Уоннааҕы бары ирдэбилин барытын нэһилиэк таһымыгар бэйэлэрэ быһаараллар. Парламент солуннарын сиһилии Ил Түмэн .ру сайтка уонна Ил Түмэн уопсастыбаннай бэлитиичэскэй хаһыакка ааҕыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит оттон циркаҕа билиэттэрбит түмүгүн биһиги таһаардыбыт. Ол эрэн нүөмэрэ биһиги көрөөччүбүт киэнэ тахсыбат эбит. Макска көрдөрбөт эбит дии. Мария Дмитриевна Бурцева диэн арай аата көстөр. Маннык диэн. Мин тыһынч бастаан тугу талаары гыммыппыт, хотону талаары гыммыппыт. Наһаа үчүгдүк билэн ньирэй төрөөбүтэ диэн. Ону ньирэй төрөөбүтэ дуу, оҕо төрөөбүтэ дуу диэн баран оҕотун таллыбыт. Хэп. Мин 1977 сыллаахха роддомҥа көрсүбүтүм, оҕолонон баран көрсүбүт эбит хэп. Под звон кремлевских курантов маҥнайгы оҕобун төрөппүтүм диэн. Наһаа үчүгэй дии. Манна киниэхэ биһикки билиэти биэрэбит. Онно түлүпүөнүҥ нүөмэрин манна хоруйан ыытарыҥ эбитэ буоллар, эйиэхэ биһиги эрийэн тиийиэ этибит. Мария Дмитриевна Бурцева диэн Макска хорулла сылдьар. Сөп, күндү Сахабыт сирин олохтоохторо уонна ыалдьыттара бу Арко мебельнай компания кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эһигини эҕэрдэлиир уонна онно анаан акция биллэрэр 10 бырыһыаннаах чэпчэтии хайдах баҕарар перегородкаҕа анал чэпчэтиилээх бырыһыаны уһун болдьоххо төлөһөр гына сакаастыаххытын сөп. Билигин сакаас оҥорон 2025 сыл сыанатынан оҥоттороргутун куоттарымаҥ, акция бу сыл бүтүөр диэри буолуоҕа. Мээрэйин босхо оҥороллор, суруттарыҥ Арко үлэлээбитэ 18 сыл буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥороллор. Хайа баҕарар улууска ыыталлар, социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якутия диэн аатынан булуоххутун сөп. Оттон түлүпүөннэрин нүөмэрин этэр эбит буоллахха 8 914 294 42 33 нүөмэринэн билсиҥ. Сөп, ото салгыы хас биирдии киһиэхэ оҕо сааһын харыйата наһаа үчүгэй хаалар дии. Миэхэ буоллаҕына маннык урут били мөһөөччүктэр баар буолаллар ол таһыгар аккырыыкка курдук маннык ким куобах ыйын олороро баар буолар дии онно дьаабылыка дьиэ иһитин бартын ылан кэбиһэр наһаа үчүгэйдик дии. Онуоха буоллаҕына Бүөккэ Бөтүрүөп дьэ оҕо сааһын елкатыгар тугу аныыр эбитий? Ону салгыы кэлэр материалтан билиэххэ. Саҥа дьылыттан биһи былыргы дьоннор быһыытынан Сэбиэскэй Союз саҕана Саҥа дьыл диэн бырааһынньык син биир олох ыһыах тэҥэ курдук буолар этэ. Уонна дэриэбинэҕэ олордохпут онно биллэн турар туох оҕус буолар этэ. Хайдах диэххэ скромный оҕус буолар этэ. Онтон улахан үрүҥ үөрүү-көтүү дэриэбинэ кулуубугар буолар этэ. Онно дьэ дэриэбинэ дьоно барыта мунньустаннар үҥкүү-битии, ырыа-тойук, эҕэрдэлээһин бөҕөтө буолар этэ. Уонна биллэн турар елка аттыгар хааска түһээһин оннук буолар этэ. Туох өйдөөн хаалбытым диэн Саҥа дьыл уолтата диэн долгутуулаах түгэнэ ол елка иннигэр хааска түһээн буолар этэ. Саамай өйдөөн хаалбыт Саамай өйдөөн хаалбыт Саҥа дьылым диэн манныгы кэпсиэхпин олох оҕо сылдьан кыра сылдьан биһи туох хатырык быһыт диэн учаастак этэ билигин сайылык буолан турар ити майаҕа саттыа баар онно олорор этибит онно үөһээ кулууп кулууп бар этэ билэн турар туох мас кыракый дьиэ буолла онно кулууп оҥороннор ол онно буоллаҕына маскараап булбуттар этэ туохтар дьоннор били нэһилиэк дьоно барыта маскараап буолар буоллаа дии онно барахсаттар билиҥҥи курдук туох буоллаа дии арааны ити дьэрэкээн ойуулаах мааскаҥ суох буоллаа дии ону бэйэлэрэ төһө кыалларынан хортуоҥканан быһан мааска оҥостубуттар буолаллар этэ уонна били елка оонньуурунан килэпэчиэскэ оҥороллор этэ. Ону билигин санаатахпына урут хайаабыттар эбит. Ким эрэ матрешка, ким эрэ гном, ким эрэ бухатыр буолаата, хортуоҥканан оҥоһуллубут буолан кутталлаах бэйэтин оҕо сылдьан олору көрөммүн сүрэҕим хайдыа да синэн бу маскарад диэн кутталлаах бэйэ тэрээһин буолар эбит диэн санаабыт. Ону өйдөөн хаалбыт. Тымныы оҕонньор бастакы бэлэҕэ диэн эми өйбөр туох хаалбыт. Первый кылааска артаппытына туох хаҥа дьыл оҥорбуттара кулууп фынатыгар тахаммын хоһоон ааҕан көрбүтүм онтон онно туох Дед Мороз онно туох биэрбитэ грамота биэрбитэ награждается ученик первого класса Петя Петров диэн ол грамота ханна эрэ баар булахта ону бастакы бэлэх Дед Морозтан ол этэ буоларын курдук туох куобах туох кылааспыта бары олох уолаттар ахса этибит почти бары куобах буолар этибит туох да олох куобах көрөҕө дьон курдук ону биир табаарыспыт били көстүүмүн танда кэтээби кутуруга иннигэ чорбой учууталлар күлүү алыы буолат этэ оннук эмиэ туох маскаратин оннук этэ в основном оннук куобах көрөөччүлэргэ кэлэр сылга бары үчүгүйү ырдыгы баҕарабын бары бу дьылы бу биһиги биир сомоҕо буолан биир аймах буолан бары бииргэ этэҥҥэ хаастыбыт ааһан эрэбит Ону кэлэр сылга эмиэ бу курдук бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, өйдөһөн, харыстаһан дьиэххэйин диибин. Уонна бары доруобай буолун, этэҥҥэ. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2025 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 47 аҥаар чаастан опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ! Үрдэл, үрдүккэ үктэл. Дьэрэ уонна кыайыылаахпытыгар биһиги эрийэн тиийдибит. Макс сыһыарынан манна нүөмэрдэрэ көстүбэтин иһин дьэ нүөмэрин ыытта. Баһаалыста эпииргэ холбуубут. Үтүө күнүнэн, үтүө сарсыарданан, кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Мария Дмитриевна, да? Холбооҥ. Мария Дмитриевна бааргын эфирга? Алло. Арахсан хаалбытта хайдах том. Аһаача буоллун, ханаабытын түһэрбэппит. Мария Дмитриевна кыайда диэн биһи манна хоруннубут, түлүппүөнүҥ нүөмэрэ бар, маны биһи хайаан даҕаны эйиэхэ тириэрдиэхпит. Бу циркаҕа буолар «Книга чудес» диэн хаҥа дьыллааҕы цирковой остуоруйаҕа. Оннотон этэбин мин 1977 сылга роддомҥа көрсүбүтүм. Өссө эрийэн көрөҕүт да бириэмэ суохту. Роддомҥа көрсүбүтүм диэбит подзвон кремлевских курантов маҥнайгы оҕобун төрөппүтүм диэн наһаа үчүгэй дии. Оруобуна бу Саҥа дьыл күҥҥэ. Онон ото бу билиэти биһиги үөрэ-көтө, эйиэхэ биһиги туттарыахпыт, биһиги администраторбыт эйиэхэ хайаан даҕаны эрийэн тиийиэх. Оттон атын биһиги көрөөччүлэрбит, суруйан ыыппыт көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ наһаа маладьыастаргыт, наһаа үчүгэйдик хуруйан ыыппыккыт барытын санааҕытын түһэримэҥ, көхтөөхтүк кыттыбыккытыгар эһиэхэ истинник Махтанабын. Манна то билигин даҕаны хуруйа тураллар. Биһиги Бүлүү өрүс өҥүө туран, Бүлүү өрүс уҥуор туран Элгээйибин көрөн туран Саҥа дьыл ылбыппыт. Саҥа дьыл өйдүөхпүттэн дьиэбэр ылабын диэн. Дьэрэ, араас эрийэн тиийдилэр быһылаах. Дьэрэ, алло, дорообо. Дорооболорум. Эйигин эҕэрдэлиибит Мария Дмитриевна. Кыайыылаах буоллун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан истинник эҕэрдэлиибин. Мария Дмитриевна хантан көрө олороҕунуй саҥа күнү? Дьокуускай куораттан. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Оннотон бу кэлэр сыл эйиэхэ туох баар үчүгэйи аҕаллын диэн бу книга чудес диэн бу икки билиэти эйиэхэ циркаттан билиэти бэлэх уунабыт. Үөрдүҥ? Үөрүү боҕо. Аха. Ол кэми ханаан ыллыҥ да хаҥа дьылга дьэ роддому, оруобуна дьэ Санаан ылар. Аха. Ол күн уонча оҕо төрөөбүтэ Дьокуускайга. Аха. Уонна сарсыныгар үс чыһылаҕа этэ дуу, Кыым хаһыакка хаартыскалара тахсыбыта. Аха. Билигин олоҕуҥ хас саастааҕый? Олоҕум түрдөн тоҕуһу буолан эрэр быһыла. Наһаа үчүгэй дьэ. Наһаа үчүгэй. Икки оҕолоох. Аха. Үсэ бааты үлэлии сылдьар. Аха. Эһи дьиэ кэргэҥҥэ бары үчүгэйи бара хаалабыт, эпиирбит түмүктэнэрэ бу тиийэн кэллэ. Бу курдук ситиһиилэр эйиэхэ кэлэ турдуннар диэн баҕа санаабын тириэрдэбин уонна циркаҕа хайаан да бараарыҥ. Көрсүөххэ диэри эфирбит түмүктэннэ. Аха, махтал.